Taokhom kit thei dinga damna eipeu Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Pathen henga gam le nam a dinga taokhom ding. Oi, pa, no, to sunga ka to vo lang ho na lai ya. Live langa ho jong hung lut pan kit tauvin. Tunin lunggil tah in Pathen henga tao kit taute. Brightness hi ti ta. Vai va sa. Brightness ti ta. Taona man a kichai lou lai. La me piu ko. Chai gam ta. Frontline a chite, tabang a tama tam hung kipulu. Ama so lo. Ko hello wa pu jong. Frontline a di ho. Muna, frontline a mo chu Pathen henga pi pha ngai. Frontline a chi a pu ni si jan yang mi chung na tu na chi di lo ta. To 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 to. Bang na lo. Bang la. Ha? Mati si mati. Lo khan ne na chu frontline a chi ho. Ai ta tang din hu cho di lo. Jan yang ko lo khan ko lo lo ta. Alung ko he nai lo lo. Nang ha chi lam ni ka ko di lo le. Ba mi na su ko yo. Amen. Chi kona kiha. Chi koi kiha. Sia kha pe tam ma se kana na. Van jam ho. Ai lo le, ipi ipi ti san san na ti ho na cho. Bol lo de. Jesu Christa tahsan ti sa ta na chom chom nei lo de. Adang ai kimat lo de. Pathen a bou kimat de. Ka chi ni ti tao. Amai bol dan a ko di lo cho, ka tong cho leadership. Hallelujah. Jesu min, hallelujah. Mi suboi ho na. Mi suboi ho chu. Satan natohna ho, Jesu min in, hallelujah. Na koi dan na ba che. Kong na, kong na mai pi mang kong na. Kong na pi. Oh, hallelujah. In the name of Jesus. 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 Ha? Na min ipi ham? Na min ipi ham? Ha? Na min gen di, na min. Na min gen na. Ama bang na lo som na. Ha? Na e. Ipi jong ma. Ta houpi thei lou ma. Ha? Wai, na min donbut ta. Wai, na min donbut ta. Na min ipi ham le? Donbut ta, wai. Na min sei ti, na min, na min. Ha? Na min na he nam? Kibang mo so, kibang, kibang, kibang. Ama khat kihe, khat jam lou. Amin ahi. Front line a po ju se na min kihe lou. Na min ipi ham? Chi hi ipi ham? Na Pathen puma duty. Na min ipi ham? In be ti. Na min sei ti. Na min na he ta lou. Kino ta, kino ta, nom nom ta, Jesu min. Na min na he ta lou. Ha? Hey, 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 kan houpi na ja lang. Na min ka doh so. Jesu min. Na min, na min, na min, na min. Na min gen ta le, na min gen ta le. Min na ho la bang e. Na min sei ta le. Na min gen na. Ipi ham na min? Na min gen na. Na min ipi ham? Ha? Na min ipi ham? Hai, na min sei lou ta. Sabang lo. Na min ipi ham, ha? Ha? Ei pui gu tauve ti. Ei pui gu tauve. Hoi am. Hoi am na pui gu nu. Hoi am na pui gu nu. Ha? Hoi am na pui gu de. Ala khun nam ta, ala khun nam ta. Na min na he tai le. Na min na he tam. Ei pui gu tauve. Na min na he tam. Na min bang e? A pau chu ka sei poi. Pau het lou tho chu. Ha? A pau ke chu. Nya no. Ha? Jadu. Jadu, jadu. Doyan hao hi di hi. Ji, galmi te na, ji post mana doyan hao hi di. Jadu na ti? Jadu, jadu ti tong hanan si. Please. Please. Anai. Anai. Kolam jong ko koi mo ki. Dana ko. Timang. Tabang case hi atam thim ta in front line langa. Hiche kan boipi phot diu hin. Whole program langa poimo kit in na, whole program lang toh na kap tau te. Keiho chin boipi ding e. Tuna thempu tampi tah i gamsunga um nalai. Chuho jouse khat le ni aban ban a hung tauvin. Amaho chu kana toh dan ham kating. Satan soh a ka um hi dan ham kating. Tua pat a Pakai soh a dingin pang tange ti ahi, ahung theina ding vang tuna taona i man diu ahi. Chu akigel ha khat le ni jong um hita chu. Tua hi aban ban a Pathen program hi ache che ahile, abon cheh uva che hi Satan soh a pang jousen Pakai angsunga surrender hung bol thotho ding ti kinem lou le hela. Ina tao jing diu ahi ti chu kahin seidoh kit hin tin. La khat nom tah in na. Eiho la chu ipi ti tam, hoi kitohna pen chu, Chigenthei lungdon la gam ahi. Eiho chu MFDI la pi chi, ana mel chi ho. Ji i sa ba le harna um ji revival thum ji na. Tunia jong hi, Pakai angsunga i tao diu, i han theng na. Eima ina kora i hung a chu lungthim jat jat. In nei pu toh kikah ham, insunga sum le pai jeh ham, chate jeh ham, neh le chah, sil le chen jeh ham kana hi, lungboi pum a hung i um diu ahi. Chu jouse chu Pakai mina tao diu ahi jeh. Chu ei sulou pha um lou dinga, eima chang cheh kihan theina i nei masat ding u. Ateng le first item a eina lahpeh diu chu, tuni hi COCOMI te lamkaina program gonna noiya hi tarik 6 hi tolpung tah a nolhah teitei ding. Force a thina, thisan sona jong le, thisan long ding jong le kiphala hi tuna a program chu. Ahivanga news a i vet uva ahile security force ho, sepai ho, taitah a amaho ding diu mipi eitep lou uva, amaho mipi kon dinga pha eisah lou u ahi. Ahijongle amaho program chu, tuni hi a program u ahin, Pathen in pha asan, imacha umlou beh a jong amahon tabang gong jongle Pathen in eiho i ngailut nau pa jal a chu thil umlou thei thil ahi. Hia chu tunia hiche program ho jong hi ipi ti phat na jingkah chu hung tolou, tuchan hi imacha thusoh ija pouvin na. Sun lang jan hi tam ipi tam kihelou chu amaho program gon chu. Hoitah media a public het dinga publicity abol u ahi jeh chun hiche lai pang hi donda theilou ahi. Hia chu ipi program jongle ilang uva Jesu apan lai se eiho toh kichat nam pon. Hia chu chuho jouse Meitei ten itobang in program bol henlang, eiho thina dingin thilgon neilou le, Jesu ilang uva pan lai se eiho toh kichat na ding umpoi. Hichea chu chea dinga taona item eina lahpeh diu hi, jan hi khatvei ni ina seisei jeng uvin, sermon hilou ahi na. Na taona item pa chu Bible chang na quote nom a, ahilou cheng khat cheng ni na seibe nom ahile, hiche pa chu taona lamkai ding, sermon bol den kiti hi, ahung mipi hon khatcha idei talou u ahi jeh a chu. Tu chunga hi Pathen in na mitlhi uva gal na jo diu ahi ti hin, sermon thu ha sea na sea gal na jo diu ahi eiti lou u ahi jeh chun. Thusei ding ho, pastor ho, seinom lheh jongleu hin, i taona item pa hi first priority na peu tin na. Mipi iti le hilou nga, i tao theina diuva chu, cheng khat cheng ni i sei uva, short speech a chu i nei uva, taona i na nei diu ahi ti jong hi. Taona lamkai ho koma, apang ding ho kin, aphat dungjuia kin kan sei ding tan tin. Amasapen a Meitei te tuni a program hi, asuhpel thei Pathen ahi, ama program iti kon jong. Hia chu, itobang in eiho chunga program gon jongle tunia hi, asuhpel thei Pathen ahi, hiche pa hi, tunia, itobang tu chung seh seh lou, i chunga thil agon gon jeng u hi, ahivang Pathen in eihoi doh doh jeng u ahi a chu, hiche topic a hi ina tao ding in tin tua ima bana ipi agon diu kihepoi. Ipi thil gong jongle, Jesu chu tunia hi eiho dinga, eihuhdoh pau ahi ti hi. Hiche Meitei te program thil gon ho lolhin louna dinga, i taona diuva hi, Pastor Letmang kou in taona item khat chu ama na kiging in tin, ajou phat ani le chu kin, ajou phat teng le i kihetsah to ji diu hitan tin. Ahinla amasapen pen a dinga chu, Pakai angsunga i hung nauva kihan thengna i na nei diu ding jeh a chu, kan sei in tin i taonau suhhat theina dinga, jan hi la thilsoh program ho toh, highlight na chomkhat kan pe in tin, taona thanom tah a kichai tah a ana pang dingin, sot tah a kibol talou hi, na niseh a i tao u ahi a chu, ni thum sung program chu ahi a le, pung 3, pung 4, pung 5 kikhen nau hi. Hijongle tua hi, tarik 18 chan na dinga hi program hi nei u ahi. Hichea i tao tao dia chu, pung 1, pung 1 makhai, pung 2, tam tah le ina cha chulai a hi. Hitia chu timing hung kigo ngai ta jeh chun, mipi ho jong akichai tah a taona i hung ngah lai le, achaina tah a pang dingin jong kan tem nalai e. Hichu kan sei masa in tin, tuni boncha ding utin, Chigenthei lungdonna gam ahi chu sao tin, boncha kihan thengna nei diu. Achaina chu keima tao chaina lou nei ding tan tin. Chigenthei lungdonna gam ahi. Chigenthei lungdonna gam ahi. Lungdonna gam ahi. Hallelujah. sunga sum bel kit thei le la dinga le kum pha damna pha pha nangma nei peh u te na. Hepa, tahsan in kei. Chonset thisan a kijil kahi jeh uvin. Phatna kiti te khom lou, gitlouna toh phatlouna toh dimset puma lou. Pakai nangin a thisan a nei lhatdoh a tuna. Lhatdamna bou lou dinga nangin ja a nangin eisem vang uva Hepa. Kana ka tao te. Ka taonau sang jeh a ka thumnau Pathen, Pathen nei jeh a nei ka tao te. Pakai tu jingkah jong hi, Pakai in muna kona lai taona dinga, Pakai angsunga ka tao lou le ka nam khantou dinga. Pakai kei ka tao ngai le tai khohsahna nei jeh a tuna minu mipa tamtah jong lai muna tua jong. Tao thei nei koi u toh kilhonna, Pakai na anga na min jal a hung tao ding kahi ta jeh uvin. Leiset ka taonau polam lunggel ngaito ho a kona eisudal thei diu ho jouse toh nangman eichom lhen uva. Ka program ho phat chomcha sunga nangma lunggel le nangma lungsetna le, na lungsetna na limnu jeh a van mite umchan ka thot hung kei theina diuvin. Na chate khat cheh nangman eihoupi uva. Ka taona eidalpi thei diu ho toh nangman eichom lhen uva. Na lungsetna na chate kama eipui diuvin tia. Chonset dihna kam laitah uva thisan manlu tah eichodoh eima ka Pakai Jesu Christa na min thengtho na kahung tao hi. Amen. Tua bana taona ei a tel na ka Pastor Letmang in. Tua isei ho, Meitei te itobang in, program i chungchang thu, thina gam hel ding le, i chung uva itobang thu sei jongle, Jesu Pathen a eiho langa pan theina dinga, tuna hiche taona hi. Tuna program gon ho jong hi, nasatah a gon u nei vanga, tuchan a mathom lou hi Pathen in taona sang na hi jeh, hiche chungchang thu a hi ama taona item khat in la, uvin tin, an la jou phat teng le, la khat in la sa kit u. La khat khat toh, jan hi a i han tabang a chun la khat na che to jong jing tin, na. Taona le le hung hi kit na le kit le ji chu. Taona i sulit ji ji ding, la hol hol jong la chi chi ding na hol ji ding a. Taona item khat a chi ding se da taona man kong si le la na se ji ding na. Kiti mu be tu pastor pa kan ko be. Hello. Christa thisan jal a Pathen gam kalopi dinga chan kanei khompi. Jesu Christan Matthai bung 18 chang 19, 20 a. Mi ni lungkhat tah a thil thum nei a atao uva ahile, vana um ka Pan ataona asang ding ahi tin. Tunia na tao, nang taona hin vannoi akhutna thil a jong ale lhah thei ahin. Tuni hin, taona amasapen in kahung pangin Pathen in eipuiyin ahi ti kanomin Pathen chunga kipa thu kaga phong in lang. Tun conductor nu ti mai hitin sopinu in taona item, kei mopohna khat eihin pe in, tengle ken khat kahin hap be ding, ni a itao diu khat le tao a ni a tao diu ahin, ahinla. Tao tao ding iti a itao ding thei u ahin hijongle. Neokhat hilchet, neokhat houlimna ngai in itina chu, minute 20 beh chu achom lam tah in 15, 20 ho chu hin lang kate. Tuchung Pathen lhagao vin eihetsah, eiseidoh chu thuphon chu tampi um jongle lhagao mangthai te atam tai, kakoma hin puilut, kakengkol a ti chu hichu. Hiche taona a kei a pat a ihap be bou ahin. Rom bung 12 chang 3 isim a ahile, Pathen lungdei lam ahi ipi hem nalungthah kei nalungchom pon ahi. Chomcha taona ibol diu ahi jeh in neokhat kahin sei ding ahin. Pathen deilam hi ipi ham iti a le, tamtah um jongle, lhagao mangthai te ama kengkol a puilut ding Pathen deilam ahi e. Hia chu Jesu in jong Matthai bung 18 na chang 14 a, aneocha ho lah a khat, aman thai ding ho vana ka Pa lunglam hai poi ti chu. Tuna hi ka sopite, mi hijat hi lhagao mangthai khat khat Christa gengbula puilut leu hen, eiho ta, midang jong kidang u tin na. Eiho jal a jong hi, i nam u hi akhel jeng thei. Pakai Jesu in na. Neokhat Christian ho hi neokhat, ipi ham, kamudoh la hi, ipi ham itile, hat mu chu. Jesu in hitin ana sei. Nangma mitna buhthem ladoh ding gol uva, midangte mitna buhthem ladoh ding nagon nange, ati chu. Tua hi vetna Christian tampi hi midangte oimo, midangte bou kimun tin ei lam hi na, ei lam hi. Kimu behseh lou, ei lam kive behseh lou hi Christian hi akitam in ahi. Hijeh chun tuni hin, pastor dang, adang dang jong ti da u hite. Tuni hin ka sopite ho in, laiya tao dinga ihung hun Pathen kipana hi, hilele, hijongle, tuna hin, na insunga lhagao mangthai um nalai dem, ti pa hi, hiya hi, i taona diu ahi jeh a chu ka la sei ahi na. Hijeh chun, ven, Second King bung 20 chang 1 na chun Hezekiah lengpa chu imu chu. Judah leng ho lah a Pathen heben hi chu. Na. Ahivanga chu ama hin agamsung chu phatah in apatuh min agamsunga miten jong lengpa chu alung amunpi in hijongle Pathen in a insung avet chun ipi ham iti ahile a insung lhagao a ana semtuh lou chu. Na. Tunia hin nu le pa te ho in Na chate chunga hin mi hung thanei le na lunghang ding ahi chu. Chu nu le pa hi ken kasei jin, Pathen in kei pastor kahin Pathen in, ahacha dingin eigong in hijongle, tuna hi kasei nop pen tah chu hile, Old Testament khang a chun, ipi ham itile, thempu tailouva chu maicham hi mihem in abol theilou chu. Na, tao jong tao thei hijongle tua, Jesu Christa tahsan jouse chu mi jouse thempu na atoh thei chu. Thempu ti tele, icha damlou jongle, achunga khut ngam a, pastor deh deh hilouva taona nei thei. Chu ken kasei chu kasopite ho, neokhat minute 10 ni toh kalah diu. Eipe ho ke, eipe ho ken. Ken jong naho kabel. Kahin deichat lou chu tudet tu diu ahi. Hente, hente. Nu le pa te hon, tunin, lhagao mangthai te, Pathen kipah, Pathen deilam chu ipi ham ti. Tunin, midang ten, Lhagao mangthai ahuhdoh ding bou igel uvin tunin eiho kingaito te kati tuna hung sese na. Tuna hi nu le pa hi insung hi houin hi chu. Na, school jong hi chu. Hijeh chun insunga pastor koi ham tile mipa ahin, pastor nu chu pastor nu, minu pastor nu. Chutile teacher nu jilbung jong kihi chu. Na. Hia chu i member te chu i chate chu u. Na. Hia chu i seidoh chu ahi, ahi chu te. Ahile, chomlam in lang kating. Ahile, ka sopite. Na chate hi. Kum khat na a tua hi education lhak tahsa lama hi ka cha hi hung them hen, midang sangin them hen i ti uvin. Ven kei kum 5, Mizoram toh border langa Thanlon side langa kum 5 eikoi ve ding area pastor a. Nikum a in transfer chu na langa kong um kahi e. Thinglhang kona nu le pa ten jong gammang a hi ting nge akhe uva. Hilanga hi chate in bara koi uva na. Chate lekha simsah u chu. Kum khat na hi, cha nga nei ten tuition fee le lekha chohna ding admission ho ahi. Alhom pen a 80,000, 90,000 ho hi, i chai diu chu alhom pen a. Ipi jeh ham tile, lekha them hen i tiu chu. Na, midang sang them hen lang, ka tehset ding le, i hin vah hen lang, ka thi ni le, i hin vui hen, ti chu. I nu le pa kinepna, kei jong kahi chu, ti hi chu. Na. Ahile kasei nop chu ahile, tunin kasopite ho hin, ven, chate athepna dinga, kum khat na tampi pi isuhmang sa, isuhmang uva ahile, tunin alhagao lam hinkho semna dinga, cheng ijat nasuhmang kha tam. Na. Tulai a bottle chom ho khu thing ho ma hung peng ha. Thing ho ma peng ahi poi. Insung khat na anu apa um ahi chu. Na, tulai a hi. Hia chu tunin kasei nom chu ahi ahile. Ven, lhagao mangthai hi Jesun, lhagao mangthai kakoma hin puilut loi un atam val tai. Miching mithem hon ati le chun, mihem hinkho hi second khat na hi mi thum thum athi tiu chu, na. Ahile minute khat na second 60 a minute khat e, minute khat na hi mi 180 thi, ni khat na hi 25000 val hi, mi hi ni sanga hi thi chu. Achuti ahile, tuni chana nang le na insung mite, thina hin na chunga ahin phah lou ipi jeh ham? Pathen kihou ding apha in, insunga lhagao amangthai ding chu nom lou chu. Na, hijeh chun tuni hin hoitah in ngaito hitin. Ahile, tuni hin mi iti uvin koi ham? Na insunga nang hung sempha ding chu, na cha hung sempha ding chu, tuna nang chu nahi chu, kei kahi chu o. Hichun tuna hi, kave in ahile, Pathen in gouchan dinga eipeh cheh chu nu le pa te ho. Ahile, tujan hin na chapa, tujan hin rapture, mithengte lahtouna ding phat hung lhung tahen lang. Ahilou le tujan hin, na inkoa thi ding chu hita leu chun. Tunin vangam na lutsoh na ding vem? Na, hiche ngaito u te ti kasei nom ahi. Hijeh chun, chapa chate hi, lhagao mangthai, insunga hi um mai te. Na doh kha ta a, na kidoh kha ta a vang. Tunin, na chate hi na lungmonpi hi na. Tunin, lhagao mangthai tampi dinga itaovin, i insung ve, i kati. Tua hi, iden tile, Pathen lunglhaina chu, lhagao mangthai Christa kengbula ipuilut ding chu chu na, Jesu nang na cha hi, na lungmonpi hi na, ti kasei doh nom chu. Tampi sei pong kate. Pasal khat hin chapa khat seh anei te. Aman asei chu, ka chapa hi lekha thei nung thei sang kating. Government service chohpeh in kating. Kathi ni le eivui nen ati chu. Ahile lekha asimsah in, ahile ahung them in, ama hi America mite ahin, sapte ahin. America civil service ahin tong tan e. Ahile, apa hung tehse tan e. Apa hung tehse na hin, America gam chu vannoi leiset a gam khangtou ahi jeh chun, acha avui ding umlou ho dinga hi tehse government avop hi chu. Hiche a hi achapan apa chu car a ahenglut in hiche chun apuilut tan. Hiche chun apuilut phat na hin apan ana he tan. Ahile, ahin dalhah ding tu hin, apa in tehse pu chun akoma akol tan. Boi, akap tan. Boi, ven, nani ava pat na, kei nikhat le hung tehse ding kahi in. Neh le chah in kihol jou lou ding kahi jeh chun, lekha kahin simsah in, katu kangai jong tampi um in, kane poi, kadon poi, nang lekha simna ding. Tun nangin service khat nakimu tan, ven, hilai mun hi, cha neilou, ei avui ding umlouna mun. Hichu me, na kei ga dinga. Kacha nang na um chule ibola dalhah ding neigu hita, ati in. Ahivangin achapa chun athilha na dalha tan e, akap tan e. Koi na mo ngai. Achapa chu mo mai thei leu chu. Achapa hi masa lou chu. Tunia atehse pu apa chu ibola hi ale. Aneo lai a chu Jesu Christa kengbul a chu ana puilut le hichan chu alou le hichu. Na chu. Hichu tuni hin ngaito te kati nom ahi. Ahile, achapa, achate Christa kengbul a puilut nu, mi khat hin sei kati, chom lama, tampi nei jongle, apuilut. 96 in, kei pastor kahi masang in kagu kan lai in, loite tampi toh volunteer evangelist a kana che in. Nagaland a Thibung a youth camp a Houbung chairman pa le houbung secretary pa in camp ana hon in. Chairman pan chapa gollhang khat anei in, secretary pa in chanu nungah khat amani pengthah lou ni hon chu na. Hia chu amani chu huhhingna thu aseipeh thei hon lou jeh chun, achate ni jal chun youth camp ala u. Hijeh chun Pathen jal in achate ni chu ahung pengthah in. Kum ni jouvin kaloite follow up program a achen kei kache tapon ahile, chairman pa chapa chu central service ana kijih toh in, secretary pa chanu chu air hostess a ana pang tan e, hostess a ana pang tan e. Tunin kasei nom chu ahi ahile, ven, imalam jousea apoimo chu pengthah Jesu Christa kiang bula chate puilut ahin. Hijeh chun tuni hin lhagao mangthai, hilai a ihung taonau ahivangin, Jesu chu, Pathen chu ichunga hin akipah chamkim nadem na. Hijeh chun nang chu pengthah nahi maithei, ihi maithei ahitai. Hijongle ichate chu pengthah nailou ahi ahile, tunia hin Pathen lungdei lam chu ina ho kha chamkim lou lai ding chu. Hijeh chun tunin sopite, tunin kasei nom chu ahi ahile, ven, nachate, kachate hi ngaito hitin. Tuin hilai jong counseling, huhhingna thu a counseling aum jing e, jan hin aum jing e, min kijih lut atin. Hiche chu counseling a hilai ahung nom lou um ahilou le, tunin, tulai phat hi home crusade kilah phat hi kati hi na. Insunga hi Pathen thu a hi pengthah soh kei phat hi. Eiho dinga chun, aum ahilou le tulai, evangelist ho hi tam hilai na, amaho hi tampi, home crusade bol thei, home crusade bol thei, tampi aum e. Sum ngai pon, nen ko ta u, keiho hi na. Kati nom ahi e. Ijeh iti ahile, leiset sung hi aboi tan. Hijeh chun tua itaona diuva kasei nom chu ahi ahile, hiche chungchang thu ahin, tua Lhagao Pui le ati last words a khu, Pathen thilbol theina neitu, ipi ham neitohsah nom o Pakai, kakiphal thei in, nana tong ding ahi na. Kakipat, Pathen natong dinga, kakipat ding kona, chu Pathen loupina dinga kana sem ahi. Hiche hi bang khun last a sei bou, Pakai. Tunin kei jong lhagao mangthai tampi dinga katao vang, kei jong ka insung hi lhagao mangthai kachate hi nakoma puilut dingin tuni hin kei jong nagang'a panlang kate, ti hi seile hon Pathen nakipat pan jong pan hitin na, hijeh chun kei jong kei ni ahi. Tuni hi, en sei tan conductor nu. Tuni hi, Meitei te, Meitei te chu, Bangla, Tolbung lang ti ho chu hung lut ding kisa u ahi ti chu, ihe soh kei in sepai ho jong kigo soh kei ahi ti chu ihe ding ahi. Ti hile Pathen hi vannoi leiset sunga thil jouse asem hi, aumlouva asem soh kei. Aumlouva thil sem thei pa Pathen chu, thil jouse bol thei Pathen chu. Na, tuna hin. Atekah na in. Kum masa in Molkhang a crusade kabol in ahi. Ahile, mi khat chu ahung kipeh tan ahi. Hiche chun, nupi nga tobang in aboipi phat chun, alhom tan amaho jong chu counseling a pang ho ahi. Hiphat in kaloipa toh kache lhonin, Pathen hi itobang Pathen ham ti chu, Pathen loupina tah asei ahin. Ahile, kaga che lhonin Pakai, tuni hi program bang kahi in. Tuni nang hin thil jouse bol thei pa Pathen nahi in. He Pa, tin kaga taopi lhonin. Ka in lang kadon jal lhon ta le. Ahile hiche chun kum 12 lai tah ahi in. Taona kaga nei jo lhonin kei class kala pan ta le. Class kala a minute 5 kaga la la hin chubanga tou jong tou lou, tou thei lou, ding jong ding thei lou pa chu houin a ahung lut ta e. Ibola kasem e tile, Pathen chu mi jouse bol thei pa Pathen ahi na. Hijeh chun tunia jong hi ven ha go ning kigo jong leu Pathen chu thilse bolsah thei lou Pathen chu ahi. Nai, Pathen chu kilesah thei Pathen ahi. Na. Hichu Naga gal chu ihet uvin, adou tampi um diu ahi. Naga gal laitah in, evangelist kahi in, ka um thim pon ka loite thum toh. Ahile, khulanga, Naga kho kanai uve hin, Assam Rifle duty ding pa ahung kum sa, Kuki nahi Naga nahi ve ti, Kuki kahi kati uve. Hilai hi Naga kho ahi ti chu. Lam, hiti lam hun pel, nang tah na chi diu ahi ti chu. Keiho hi, van le lei sempa Pathen thusei a che kahi uve. Ka pel lou diu ahi, asung ka lut diu ahi kati chu. Ka loite toh na. Asung ka lut diu ahi kati. Hilou, amaho toh nakidou u hi chu. Hilang che tang te. Ka Pathen in eihuhdoh diu ahi kati chu. Na. Taona kakiman uve. Taona kakiman uve, amavang chu mihem ahin, ilungthim chu, ipang khat chu tek, ipang khat chu um tho chu. Ahivanga Pathen chu itahsan ahile, thil jouse bol thei pa ahi kati uvin, tunin, akho chu kalut jeng u chu. Kalut uva ahile, ipa tui, numei tuikhai a hung ho jong chu, kang den jeng u ahi, kang na, thiu chu hilou na. Ding den jeng u. Lou a che ding ho jong chu, ding den jeng u. Pao lou, pao lou hi chu ta chu. Kidang asa u Pathen thilhithei chu na. Ka galkai in mun khat a, kipa thu kasei u ne. Ibola kasei u tile, tunin Pathen chate kampao taona hi Pathen in donlou a koi lou ahi. Tuna hi, ve, ama lou, amaho jong akitumo sah diu ahi Pathen in tuna hi na. Che taote, che taote, kile ute, kiche uva ahile ti a jong. Pathen in thil jouse abol thei ahi chun, tuni hin, tunia akigotna te ho hi, banga achalhah thei louna diuvin, amaho toh lungdei tah a itao diu ahi. Tuna taona point ni a tao diu ahi na. Hichun lhagao mangthai. Tichu vannoi a tampi um ahi jongle tuni hin na insunga nang jong kingaito in lang Pakai, tunin kei lhagao mangthai ka insung hi semtup dan ka, na keng bul a hin puilut nge ti hi, tuni hin panla hitungun, lhagao mangthai te ho, Christa keng bul a puilut hi. Eihoupi pau Pathen kipana ahi jeh chun hiche point ni a hi itao diu ahin tu hin. Kei, kasah chu. MLA koma che le chun, che le nom tah in thil khat na thum ding ahile, um hih ve ta chun, Vanlelcha koma chu kinemsah a tao hi ken kadei. Na, damlou te vang kahepoi. Damlou te vang chu ahile. Hijeh chun tuni hin, banga, itao ding dan jong Pathen koma hin neokhat, i um dan ho jong pel hitungun, tuhin thil tampi sei talouvin Pathen koma eima hina thei cheh ana, po a tao nom, ding a tao nom, ahilou ahile, iti ham khat Pathen koma eima hina thei cheh a, i lunglutna thei din, tuhin hiche point ni chun tao toh kei chaina nei kati keima pa. Adang chu, Pastor Lal, Evangelist and Pastor Lal Daniel sim kai sa, tunia Pastor Lal Nang sim ni kai. Pathen Pathen ka thangvah e, tuni jeh a. Lhagao matah na sem. Lhagao pui te a ka thangvah e. Pakai theng, Pa Pathen theng chun te Pakai Jehovah Jireh, Pakai na min tuni ko nangma na san Pakai. Keima, ang te kan sumi te ko ko. Nakoma kabonchauva Kuki chate, kahung lhunkhom soh kei thei le ding. Pakai, khat khat in nangma nei veuvin, khat khat in nangma nei khol uvin lang, khat khat na kakitho uvin lang. Nachate taona sang dinga thusim lungsa um, ka Pa Theng Pathen, nangma nahi jeh in, nakoma kipa thu kasei ahi. He Pa, nachate thupeh neipeh in, lhagao mangthai tampi hi atam tai, kakoma hin puilut loi in ti chu nei thupeh u ahin. Hiche bana Pa, nangin gou chan dinga neipeh u Chate ho hi, na keng bula kahin puilut diu hi, nu le pa mopohna neipeh u ahi. Kipa, lhagao khat kamat uva ahile, kipana lallukhuh neikhuhpi diu ahi. Tengle, ka lallukhuh chunga chu ahsi jong chom ding ahi. Tunin hepa, hiche nu le pate athah in neiholimpi kit un lang. Tunin Rom bung 8 chang 9 a, Christa lhagao neilou chu Christa a ahipoi ti na Bible a kamu bang uvin. Tunin Pakai, kapu kapa teu khang a pat na Christian kahung hi mai thei u ahin. Hijongle hepa, insung tampi le tuna nakoma taona pan hung la ho jouse insunga jong hi, ijemti a Pa, lhagao mangthai um nalai kahi mai thei u ahin. Minu a dinga apasal aji, pasal a dinga ajinu, ahilouleh chate ho jong um mai thei ahi jeh in. Tunin nangin keiho insunga na keng bula mangthai te kahin puilut soh kei thei nadiuvin, tunin hepa nangin neiholimpi jing nalai in tin nakoma kataovin ahi. Tengle tuni Meitei te a pat na angaito te ho hung lut ding kisah nauva thilbol thei Pathen nangma nahi jeh in, tunin Pakai boina sohlouva nangin kaginchat kei lam peh uva nangin nathilbol theina chun nahin tong dingin mi hijat taona hi keiho hi nave louvin chonsetna gam laitah uva eihung lhatdoh u ka Pakai u Jesu mina nakoma kathum u ahi. Amen. Taona item chu khat in ache nalai u ahin. Tua abana ina kigonpi ding, Pa Jang le Venu hi Venu mama hi oja ahin, headmaster jong ahi. Hoilai chu ve sapa. Seilar Veng a tua ama hi tu le tua headmaster ahi. Aman tuna taona item in alam itu chu, muchi phalou, drugs khamna thei, chule haosa jouse, gamsunga dinga, hitabang Pathen ma ho hi amun bol lou dinga tuna taona ilam ding. Hiche lai chu ama taona item chu ama in ape diu hite. Hiche masanga chun evangelist nu hi an ne nai lou lou ni chu kipa thusei nu. Taona ngaichatna pu nu mai na lama phat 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 phat. Nabonchauvin sun pha. Ka an ho kan ne nai hun pon ke hon phat chomcha in nang masa hung kati. Ka o hian na phat ja na. Kipah lheh jengin Pathen in eilungset uvin. I taona teu asangin, ani ani in, i taona khat jong mat akoi koi ti i phachen u. Tungkai kipa thu jong sei diu, taona jong i man diu. Gin dohkah chu ka ngah lal mama jengin. Ajouvin kipat pen in nu nem jong sei tan. Kipa thu nasatah i sei masat pen diu chu. Eiho jouse taona jal in Pathen in Satan natohna te le Satan lenggam te i do hilou ong Satan chu na. Eihon Satan hi Pathen khun direct a pan puthit a kidal hon dinga i na gel jiuva thuhil i neiu chu dihlou chu. Pathen hi aloupi dan chu athilsem ho toh kila poi ti hi number 1 a i het u ngai. Eiho het kham bep le eiho thei kham bep mai Pakai na i tohsahna lam uva i hi ti lou. Imacha i hilou e, lungtol tabang i hi bou e. Lekha them pen ho jong, doctor sang pen ho jong, kei jong, kei ABC ajeng kho bou kahe kati chu la. Ajeng nga te kahet lou. Service kamu nia jan kho a kei kan ko ken small sign hi lou va lekha pe ti ko thum ka jih jai a, jingkah ka hai pang kit. Ka pa vin LCC jin nang chu chu. Ti hun achung khu ga kai ko le nang hisah jing ni ati. Ngai hi, ngai hi, ta ka jan bol khe le na ka kibol doh e. Ta officer an ta ka bol va bol ho hun a, ka bol thei lou chu. Ache BCGM kho bou ka het ji ache. Ahivangin Pakai a dingin abon in thakhat in tunau jouse thakhat ipi ka ti. Pathen ka thangvah e. Alen ho kilensah pou te, neo ho jong lungneo behseh pou. Ka kipana pen kipa thu isei khom masat pen diuva ka dei chu. Jan ni kitao chai uva pat chun jan 12 chan chu keiho ka kichol pouvin. Jan lha live i bol imu diu ahin. Khatvei chu ka tha jouse chu um tapon, ka mit in jong khu mu tapon ka lhu ta. Hiche chun ka lungmon a chun mi li mi nga koi khom i me uvin i khoi uvin chu chu ka hen. Hama tuin pen ti ding ka sei thei tapon, ana jong tapon, ka mu lhu tan ka lang behseh ji chu. Ipi jeh ham itile Pathen in i taona ana san a, eiho jouse taona san a, i gamsung uva Satan gal, Satan lenggam ka suhmang ding ahi ti Pathen chun jan lha a suhchim chu ahung kiphondoh ahi. Hallelujah! Ana i tao tao vang a, o le kijel o, Pathen o le kijel o, thil o le kijel o, chi iman ati da, goldong sui ba diu chu na. Taona bu khat kisah uva, chi sunga chu, o Pakai, tai tao uva, i lainat behseh a i hung kal a thu. Ai lai a kamchang tah tah kikho vai jeh a chu. Ipi ham anopna chu um kasah chu. Akihou thei lou ha in ta kati chu. Athilha nang houpi le na kichat uva, Pathen i houpi le na kichat uva. Ahoi lai kikah chu mu cha khat na chu taona i man ka hethei pon na. Hiche chu lungkham um tah khat. Ka taovin Pakai in ti se ti um lou. Ka taovin thilha ho ka nol a hung ka kinah ve ti um lou. I Pathen hou i blind hi chu. Hahchimsahna hangsan tah a i kihou diu ti ni. Jan lha a chun sopi mi nga athi ding in aum ta. Mi nga ho chu lunghang tho chu. Ka taopi counselling a jong jao ahivang a, mi ni ha til behseh uva le, thempu ho koma ka che ahi. Jan lha in nungah khat insung a kichom lha ding a um. Hilai mun a hi mi thum lum. Ahile mi khat hi angol ding a um. Ngol ti chu mi ho cham ho a mo sah sah ding, mi a ka tha ding a um. Hiche mi nga ho chu jan lha a imat uva chu, ipi asei tam na mu soh kei u chu. Hilai mun a Pathen mite, mithengte taona chu ka thoh la louvin, Satan ho ka hung kol uvin tang gate pam a kona mi 70 hung lut u chu na. 70 ho chu iti mat uva iti hal uva na mu uva, hiche sese hi. Na khut jung khat tah na dop la kafi chu. Cham jong hei cha jong, tu cha jong kichat lou pi uva. La Bible la ra dung vei vai vei tha le Bible la kichat lou pi chu. Asunga thu Pathen bou chu kichat. Akichat dan dan chu 70 val hung lut u. Hilai gate pam a hin ka ding uvin. Hiche uva thi dinga kikoi ho. Hiche uva tha dinga ka koi ka chang uve ti chu. Ahung hai doh doh la bol cha le dinga gate na ka chang le. Mithengte na taonau hi anai. Ka lengte niu, ka leng lin ho. Adeh a Manipur a ka lengpau na hen phat uvin. Doithem ho le, themgao ho le, thilha hon toh ding ka hepouvin. Tuibung adang vang ka hepon, Tuibung lhang ham sese, ka kichon doh diu ahitai. Hallelujah! Hiche lai a kihon ka ja leu, ka lhachau khat aum e ti chu minthang tah khat. Atui in phui asam in, ju in jong ave in, mi jong lou apen ajan in, amai ka lhacha pau hin, power anei thei tapoi, ajeh chu ka lengpau na hen phat uvin, doi le thulhahna ding ka nei tapon, ka lung agim tai. Mitheng ho taona ka sang in, na taonau ka sang in, Pathen in, nangho taona chu na Pathen asan phat in keiman ka thoh jou tapouvin. Hia chu Satan lenggam hi mangthah dingin achal tan, apum na tah chu. Tun jong chiuvin, ka lhacha ka ja le pau ka kouvin. Hung ding ahi, ahung lou le tujan a, a in a in bahara mo khat kichom lha ding, thi ding. Hiva mi nga ho jong thi ding, ama min a pat na thi soh kei diu ve. Ama jong chu Pathen cha ahi jeh in, alungthim a kichatna nei in, Pathen tahsanna nei in, thilha mi 10 in ka ga kai u le, ka khut u a ka tai. Ka kai dong jong ka po ve. Hiche a chu pate ho mi thum, mi khat thi hi min e. Mi khat na chu le lampi a gari accident abol in mai a pa tam behseh uvin. Accident abol lou lhat kichat lou. Thum le li thi min e. Hou lhacha hon taona man uva thi uva. An pui uva, nang musoh te tah chu lai. Pathen in ama chu alungset. I taonau asan. Tu changa ka taona dan ham kan seina chu. Iti dan a tahsan chate, Christian te, baptize chang te, Jesu a thisan a chohsa te chu. Iti dan a thil a suh a i pan uva. Sum le pai dina jantra mantra i sem uva. Um chu la hin dong kiti uva ve mong mong ta diu ti a chi ho. Na mu jing sa la ve kit u te ka ti. Hiche ho jouse khu asunga khu mi kihalna vangvoi thun uva, na mitmul ham, na samjang ham, na pon ham khat athun uva, thu a doi a i kihen uva, hita chu ho le ho chu, thilha langa pang i um uva, thilha suh um mai ho le i kitha chu, tunin i Pathen in chomcha nom tapoi ka. Pathen lhacha ho jong nei tai mo mo nei dem dem vang uvin. Keiho umlou hile bang tuna chu kona sut tah dam kati. Asut theilou ding san ho chun keiho in dem, keiho kakidem suan kei ba chu. Jan ha chun chi kadom doh uvin kave uvin. Ve mong mong a chi atam dan a hi ve mong mong kati. Achi himse chi 50,000 man ahin, hichu oi lakh khat khat ahin. Lakh 5 man pa chu oi pu John in. Aman tam behseh anung pi, dom talou khat ve, achi hi ve mong mong ta. Hitabang kikhinam nalai uva, hichu a chu hinam nalai uva le nalah doh ding. Gangchal a. Hichu a ki-o ho le, hichu a jang sese hi, katha diu, ama ama kakikhai lisa diu, ama ama puma kapatsah diu, ama ama ahinna, kathat thei uve. Kalengpau khentup mama suhdan thei ham phat in, kapau aloi kisan tun, kajang thei tapouve. Hiche jouse hi, akit hi Christian te ngan hiche Christian te. Hiche puma hung kai jong na um jiuvin, na um uva le hiche sum na nalah doh. Tuin kan jong ni na thum katha ahin. Tuin kan jong ni na thum kasut ahin. Jan lha a, kakipah dan, thilha kiphong uva. Kamanchah ho lou, ilou na so han tai. Nangho mi lhacha kajah hon jouse athao um tapon. Koi kathao jong la liang gut tapoi. Kalengpau chu hen hen hi mi ni ati. Tuna GoPro Lord Shiva thilha langa pang ho lhacha tampi um e. Pathen na kitong a doi lai kisuna, tuna thilha sanga namat hon to ho chu keiho langa pang ahi. Tuna tao diu ve. Pakai langa pang ho lhacha, Pakai langa pang Christian, Pakai langa pang tahsan cha ihi doh na diuva tao diu. Kalang uva pang atam tai. Thempupa lekhabu khat chu kavet lhon le, Pastor pacha Thangminlen, Pastor pacha Lhingboi, Pastor pacha hiti, hilai houbung a hiti ken pacha, chu chu, abona, adoi kahalna hon a chu min um. Pastor cha jong dimset, Hindu a jong lou Christian ngan a chu. Doi bong khat kahal lhah hon chu. Hiti ahi jeh a chu tung kahi nangho koma dinga, kipana taona man ka kangah. Tujan nan nelou ti dang a kathu hon vanga chu, jingkah jingtho a tahsan chate toh taokhom kal kangah lou hon. Kakipah dan. Kathilha lengpau, nahen tan, nasugim tan. Hilai mun hi kakiphon nau mun hi chu, imacha im ding um tapon. Niseh a kanatoh kachonset u kahung phon phon jing uve tai. Pakai in thilha leng gam asuhmang. Hallelujah. Tuibong lhanga, thempu themgao bel ho. Tuna pat in hung bel jong leu chun kana taponte. Thempupa koma he o, nachoina lai ding mati la choi taponge ti chu. Hallelujah! Jani hinna ding tu jani a chu mi thum avet le jani hing chat ding. Tam tho talou mi jani chu. Doi la ai lou ni a. Doctor la puia damlou taona khat ve an puia test hung ba ba ka ne. Kota le jong akan ahi, Nivang phai jong akan ahi, Salem phai jong akan ahi, Chungkhupi jong akan ahi. Anang kigo lou chu na taona ko na san da. Achu chu taona ma ho na mo akit uva. Tua vang hiche lou chu sem tapong kating. Satan in aja ahile bol tapong e, i sopi pau dunga i tao diu ahi, mipha ahin, ama i deng pouvin, sum ngailut jong abol thei, in dei ja jong abol thei, athangtom jong abol thei, sei thei poi. Aman vang mihing te damna dinga, ka panpi ahi tin, Satan in hiche lou chu keiho jao nai bouve, keiho mina kisem ahi tin. Hiche kikah chu Pathen le Satan le amaho kikah ahitan tin. Eihon vang thu itan thei pon, mi jong dem pou hitin. Hinla, hiche chu Satan in chijal ha mi nga tha ding ahuhdoh chu kipa thu sei. Satan in ho akiling gam tai, hallelujah. Satan in ho akiling gam tai. Ibon chan khat vei phat tao ta ding ta ding, kipa thu sei ta ding. Tuna doi le ai choi hon lou, doi le ai lou sem talou ding. Achi hon jong tua chi hon. Agu goi pila ti se hon achi ji hon kati. Jan ni lou ti se pi khat ngin alhasi. Kanu kada ke banga kasempi e. Lou nei sempi tete. Ibrahim mo hon achi hon. Katepi kathu lou vai ta la thana ding. Aboina ding nati va. Khat bila jong, monu jingkah ahung a. He o katepi doi ka gabol sa in. 3000 in ka gabol in. Ta an la hon thei talou, nao la don thei talou. Ahi apa ni lheppi tan ka kati la 10000 ngai de he tin. 10000 le kinei lou, ni taopi hon in nang ni lheppi hon in. Jong ho va ka ho hon. Chomkhat jou va, an kani a chai va, tepi chu hung kit. La lam tu la kam dan a di hin boi. Bubial ho ka va jong le thum le din ka mu. Naosen nang ka lom me a me di din ka lung a min. Ka bula va poison bou tha di ka lung a min. Ka lungthim na pha mo kan chang ka gel in ka nao tao nei manpi hon in ati chu. Oi pu jo in ko ko mai kidal sa di ta ma ta. Chi bia chi chui bol le boi le tai ta. Ani hon a chu achom chom a ka taopi hon le. Tu hin ani hon in aphatan Pathen ka thangvah. Lai lai sa. Jao jong jao mai ti hon nang jao hon jong le. Koiman na mu hon pon lunghang hon in la. Lai lung nai chang ni. Hitia chu doi le ai choi a kibum a kibol te. Jan ni jong te si pi khat hung in. Ni bolpi tete na tin hung tao ve. Ka bol nom lou na lunggel ka nei e, ti chu lhakhat ahung tai. Hia chu Satan hon ama chu attack abol uva. A in a in bahar a sisi kithoina ka nei diu, insung a kona nungah khat ka kichop lhahsah diu, ka suhminset diu. Ajeh chu aman keiho eidalha bou. Hiche point a chu Pathen, thempu jousen lung ahin khel a i gamsung uva. Hung lhacha ho kin chu thempu ho kiti hi. Chi diuvin ataopi diuvin doi. Keinin jang ha kuma mi nga ka jan hon ta chu, hallelujah. Mi nga ka houpi hon ta. Hung lhacha ho ni chi diuvin i kicha in le bol in ta ti va kicha chu jeh a ka houpi ngam lou. Doi thu sanga Pathen thu sang jo a chu nang thu choi sang jo ti na tahsan ngai. Kipa thu sei chu Satan lenggam abei na ding, doi le ai abei na ding. Jan lhah jong lung nga huhdoh am ta, hallelujah. Hichu chu lai mitheng ho taona jal in, thilou a thangtom na lom lam la kun uve ti chu. Hilai compound a bulu gu a lut, alut thei pouve. Hilai compound sumang ding le suboi dingin, hou lhacha ho jong tampi atil uvin, ahivangin atil doh thei pouve. Hilai chunga hin Gabriel vantil khat changsau choi in amin. Ka lut ngam hih ve. Hia chu kan man ho pa na ve lou chun kan doh jiu chu na jan niang chu. Ven ka ti lou vantil lou me ka kichai ka ve ngam poi ti ve. Ka bol thu hilou pu chu um ta ve i umpiu vantil chu sei. Bonchan kipa thu sei ta diu te. Hallelujah. Jan nia. Athi ding nga Pakai na huhdoh a. Satan lenggam Tuibong khopi, Churachandpur khopi a bei a. I gam pumpi uva Satan lenggam abei na ding. I gam pumpi uva Satan natoh abei na ding. Oh, hallelujah. Amen. In the name of Jesus. Satan in of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Topi ta, topi ta. Jesu minin ka kipah ve Pakai. Na min ka thangvah ve. Jesu na min ka thangvah ve. Tu jingkah Satan in ho. Satan thaneina ho. Hallelujah. Jesu minin na molpho tai ka kipah. Satan lenggam suhchim in umna dingin na chate nei mangcha uvin Pakai. Leiset jong ka pah uvin eipeu ka litna diu. Van khopi sana jong kiho ding. Hiche lai muna Satan in mun na nei poi. Mihing te lhachan jang jong la chun Pathen chate khat jong mangthah louva Pakai na koudoh thotho. Na lungsetna ka chan u ka kipah uvin, loupina hung chang dingin Jesu minin ka tao uve. Amen. I tao kit diu teng. Chule na lungdon na tao viewers ho hihen lang, amun a mo la thil khat kan sei ni phatah ngai uvin. Koima chan Pathen hi imu kha pouvin. Satan jong koima chan imu kha pouvin. Ahivangin aum e ti. Ahile Pathen aum in natongin aloupi itiu chu, iti imu uva atile, mihing te a kona mama imu. Pathen in natoh ding tile amite ajah. Achate ajah, athilsem te ajah a. Songcha ho jong hi ajah a Pakai in aloupina aphon ahi. Hiche teng chule Pakai aum e tia iphah chet u ahi. Ahile Satan in natoh ding phat le, akit a hung a miao ta hung lou. Aman jong mihing khat mama ajah a, mihing mama sung mihing mama kama thu asei ji ahi. Tua jong tua Satan douna thu sei uvin a. Khat beh sunga hung kiphong ve tin ve leu. Khat hung lunghang doh mai thei. Hin ve tang um di chu. Khat penpen an jah ding, ipi dia nei dou ham, ipi dia keiho damna thu nasem di chu. Satan in donbutna diuva chu mihing khat an jah di chu. An jah nu an jah pa chu Satan hilou pi chu. Aman jong kamchanga aseidoh theina dinga mi ajah ngai. Alutna jing ho, ajahsa ho hi jang nom dehset ve. Ahi jong chu ikichat kit. Ken jong Pakai phai ta kan phon chu la. Nang ham kiang khat chu Satan kei ken nei dou hih ven ta kan sei kit thei chu la na. I lhagao gam u akhan mo dan la. Hiche ho jong hi het khan thei lou lai pi. I mi i sim mang kei a, anchang kei la khat i kichoi a, som ni ham khat maicham a koi a. Vo Pakai ta, vantung sangpi tah koma min a tui ti ta in vet dinga i gel a Pathen i houna lai. Hi hen, um hen, yes or no, um thei. Thilha jong chu thi tah nati le. Tui khanglen jong apho chu la Pakai in apho thei chu. Tuipi san jong chu atintan thei chu la. Khopi huipi jong ahahsat thei chu la. Hiche chu lungdong. Khatvei a kiphong talou nange chin mongcha vel vel a. Henge nangin hung tham in nahet le. Mi thu kitan chu. Thilha man thei jong hilou. A Pakai phatna phongdoh jong hilou. Ahi thi ve ven tin. Na phat chu mu le ta life kipe bou chu. Khatvei a jong chu ama chu kiphong lou a, tuna chu hung el kit iti ham o. Ahile na suhdam le lou ham o. Na het si kicha jong lou, sunga koi lut ham jong na het lou, nong na noro lou, ipi kiphong ham jong na het lou pi a. Ahi chu ho ji hui thao mu min tin, ahi dan dan hu. Group jouse chu ministry thusoh le, hilai video dem dem jing kati pang chu. Ka vet to chu la lungvah hi nge pha na ka don. Alung pha ta ta va chu. Lalboi ho kiti pa chu. Athu amu ama jong helou, ama chu missionary dan. Ahi ta chu video jong a vet na. Lord Shiva na ko puru pa ni pi ka bola, aji a me te a mi a man ko pha na kita, ipi la hita, keiho chu in vai ha u chu. Ka chung vai Pathen dan dan a ko thu an tan u chu. Kivele, pa ho la, lhagao mang, Benian ho, pa ni va la, la bo ho ka dong sudan hi lai le. Nuijat na mai thei chu na. Hichu na lungdon na khat a chu kan sei. Satan in tua i taonau chu apohnatna, Thempu pamchan chu apona na, tua ino chu na tao dan chu chu chu. Abraham Isaac sei ngai lou bu chu. Satan ka gamsung uva kon Satan lenggam pot in ti di chu. Athu la liu, an phun di chu chu. Ipi dan ni do ham. Ha, an ta na. Hin phong han kati chu. Tao ta kati chu. Satan toh i kihou diu, Pathen toh i kihou diu. Ipi jeh ham itile van le leiset a lengpi ni hiu jeh a, hallelujah. A Satan ni ho sanga din hilou. A vantil ho jong Pakai ni ho chunga koi ngap lou. I gel u le su i lhacha uva pang u hi chu. Hepa a lengpen. Abana chate hi. Na kisun lal jin na lamba, Satan ho na kijat ji uva, ipi pi na kijat uva, i boi u. Ka pa chanu la alen pen kei a, koi ham boi phin thei ni. A iau chanu le, Pu Jalman ban ka chanu jin na sudan thei thei ka tham de ti thei le. Kei ei khoi khoi chu ka pa ni ti in ham na het lou ham na. Nang na khoi khoi chu, he pa hat pen chu la. I neo lai mi te kina le i pa mong mong kisung e. Kei jong ka pa ho lai to, he pa na khat khat ven to mo ko na chan ka pa jong het lou lai mai thei. He chu ko kei pa he. Ka pa ka sun dan dan chu. Kei pa hi leiset chunga hat pen ahi kati. Alung jong to, ja ama hi thil pu jong ahat na ha. Beng khu i pu sa ji uva ka nung langa ka mu lou va thing i hetpi ji. Mai ho jong khu i hetpi ka nung langa mai ni ha pu sa be sa ka neo e. Ka khan but lou ta chu. Ahivang a leiset chunga einu le eipa thil pen chu. Nikhat hi kahung kinah hon chu ka pa pa. Bele a ka kon hon. Bu neh ding lou. Ka naote themcha khat ka hon pe an neh. Keini hi an ne lou a chu lou ka kon hon. Beham ka bo hon le. Be hi pah chit chit chu. Suna ka hil a kel phat na be pah ho chu ka kila ka neh. Hesi na nunga bia pa hi bia khat ten thu ni. Ka sei do lo chi sungai kurun, kurun, kurun ati phat na chu gilkel a bia pa khu thum kei kei chu. Chi a, a lip se sa ni de ya pa long ni thei na ta. A mu se se ni thei lo cha pa long ni thei. Ka pa lo ka chu ka kilo ka ba ka hot som lang ka ba chu ka ba ta. Chomkhat kichol te nisa sa va le kati le, kati, kati in la la chi va na te, te la to alo a kilo sa. Len na khat hung leu chu, ta sun kima mi a jong kimu lou hung leu. Koi le, koi le nge cha koi a pan sei do, ka lungkham chu. Tu cha chu pei kha thei le kipei kha le. Ai chu va khu, anu le pa thu ngai ho. Pathen he ho, mi hausa ho leng ahi. Nang na leng kha ham ha? Nang na leng kha ham kati le. Ai, na pi le na pu thu kingai lou, sepai kihi a, ka pan nom tahai langa ka hung doh a. Mi ni sol sol banga kichi talou, ita na genthei van na ngol tau la, ka nu le ka pa thu ka ngai ha, ti kit chu. Ala ka lungsi kit ta chu. Nu le pa thu ngai lou ke ka ki surrender chu. Ken tua na thu ka ngai a, Pathen dei a ka um a, ken jong Pathen ka le ni khu khat le ka leng di chu na ka tin, leng e, leng e, Pathen chate leng ahi. Ka kimel chih cha he. Iti kum ham khat na Shillong a, Delhi kam lai a Shillong a thusei dinga ka hung a chu leng na ka leng di chu. Shillong a pat a, Guwahati a pat a Imphal ka hung leng dinga hin la ka hung pha u. Lenna chung ka tou la, ta hi ka, ta hi ta chu. Lenna chunga ka hung kal da, tol lang ka ve le neo cha cha ka mu a, adang ka mu lou ka pa chu ka mu. Ka pa toh ka kihou khan a. Thil dang jeh a ka len jong hilou, Pathen thusei a thi kahi chu. Changseh a ka ji ka chang pang lou. Ka hung len, iman Imphal ka hung bol bol. Ka koma hi langkhat a hi kol khat tou a, langkhat a hi Mary kom tou. Kol pa hin be hin ji, kap hin kei ka um nai. Cho kol kha nei lou. Ka ka jeh a cho i lhamon kei chun ka nu le ka pa ka ngai a ka ka. Ka geldoh ka pa toh ka kihouna ka geldoh. Ka pa hin tuni chan a, aloipa khat an lhep ma an chang kei lou khat an choi lut kha lou nai. Ni thum kei a thing a satna, song a khatna, mi lou a kona, alou a nikho tha chu, chu a ei va a ching. Hotel a tou a mi na chi a, jing le nan pe ta nga tan, chang kei lou khat jong sum chiang som jong an po lut ka het kha lou. Toh tho a, a kilou a mi kitah chu. Ahile, hiche nia chu kapa kageldoh chu kahung kal kei le. Agolpa chun chuti lhep lhep mithi nan po kha ipi ham ka. अरे कुछ नहीं है, मेरे को कुछ याद आ रहा है, इसलिए रो रहा हूँ, kati le. चलो ठीक है, ठीक है. Ahile sopi Mary kom chun ana mu jongle lunghang hih in tin. Phatah tah a kavet thoh chu kiphat lam um tho chu. Ama chu dingdoh in tin vale din chu, akhut jong chu kavet le, agu jong chu khat seh seh toh kilou na. Ivet le Sunlal mel put dan chu vang ama chu boxing khen a chi hi chu. India dinga numeite imin that nau ama hi chu. Ama chu jong Pathen kathangvah. Ama kakivet tu hon chu ama na hoi sah be lou, kei kasah be lou. Phatah tah a kavet tu chu la kakiphat lam tho. Kaka ni anu ya kamang chu kei chi vet kit na lungdong kei ahoi mo toh ka mi ti kit ve. Hai airport kahung kum lha na ko pa cha vui toh i toh ma cha na vial kamu. Kei chu koima cha di don lou chu na. Kalunghang behseh tin. Kanu la kapa Nokia phone neo ho khat in kachohpi khat in chu. Phai airport na kabeh jong kadon lheh, kei welcome ding koima umlou. Kapa hi phone kapa le, "Pu," kati. "Ipi ham kapoi hale, ka hoiya ma mo," kati le. "Nanu toh, vang hem ti en maiya, concrete sung kakhen hale." Airport na kihung a koima cha lam lou kati le. "Hesi airport chu hilou ham mo." Kapan airport mun helou. Kei chun kalungthim a kanu le kapa chu ana ding ana pao vui no pi hale. Mary kom chu kathangse hi chu. Ahile amani hin nilhah me ding bu ding neilou. Mi in mai kana lamlen a concrete sung kakhen hon chu. Iti le tini jat kakhen doh talam tai kisa boi hon. Kei chun airport lama chu kan pute chu kahon. Amin airport hoilou ham ta helou. Kan seilona pen chu. Thil jouse akikhel thei. Thil jouse hi Pathen khut a ahi. Genthei chaga te jong Pathen in anikho phat apen. Thil jouse Jesu nei ten nom asah in, Jesu nei bou hinna ahin, Jesu nei bou kipana, Jesu nei bou vannoi kikhenna ahi. Hichea chun kalungthim nasatah in asukhan, O Pakai, hiti te chu kahiu hitam. Kachangseh chun kabeh kakilen kakap in kataovin. He Pa, nikho khat tengle nang nanei te chu nakinedoh sah thei. Loupi tah jong nakoi thei in, kidang tah jong nakoi thei in, nang haosatna abon nanga nati chu chuni chun anasatah in kaphatchen. Christa jal a chu hung chu kahi. Hichu kaseidoh nom chu khat hi ken hen Pathen loupina. Tuni hin ibonchauva inam pumpi uva taona inei kit diuva, panpina ithum kit diuva kadei chu ipi ham itile, genthei hahsat jeh a lungneo uva Pakai toh kihoumat theilou hi atam jo. Jesu nei houna chu geldoh kati chu. Sum tampi tah, chang tampi tah hung kithah ding lou pi chu. Houna kiti chu. Hilai lungdamna khat nei kit. Chihna kiti chu, lekha nathip jeh a ching ding hilou pi chu, Jesu a chihna. Mihing lungthim jouse kihethei chu Jesu a kon. Hiche chihna pa chu. Hichun tunin atamjo, tun kan chapang khat hung in, "Hello, kanu bou ta cheng kahi, tuna kanu kadalhah front line che ding kahi tai." Ipi a anu adalhah Lalpa chu, anu hetsah nom louvin kei hung hetsah chu. Kalungset dan chaga anu bou ta cheng pasal khat bou sa. Taona kamanpi, kasakhao kasoi. Akipah dan chu anu dalhah pi ve ta kapeh chu. Front line che ding kahe tin. Christa toh nakon khom ding ti chu kavailhahna ahin. Taona pan inei diu. Front line sese hi ihet lou vang uva hi, igalmi teu le Satan ho hin toilah a hi ajah ahi. Tuchun pui an puidoh uvin, in khut jah dang kadin in jah uvin, tan pui phei teu chu. Front line a kona damlou hung kipu ho hi amin he khat cha cha um pon. Kidang tah chu ta pang chu, hilanga puidoh ding kati le tuchun apui mang jeng uvin. Kiphat lama kichah a tijat teu na. Tan puidoh teu chu. Lakan chu pu kaja lou ma jo. Nilhah khat in jong khat an pui uvin amin ahe pon agih tan. Nikhat in jong ni an pui uvin amin hon ahe pon iti chu amin. Nikhat ni tang chu Mi ni ma na he kit pon. Tu ang chu mi khat an pui bena min he pon. A tho pao, a tho hi pao tho. Chat lage, chat lage, to kholo. La e, la e, ati. Hiche chu, avaichat behseh jin, akichat behseh jin, amol behseh jong hi pon tin, ni le thum kamat nauva chun. Doi le ai, thu amo chu Pathen houlou ahi jeh a chu. Eiho itao in amo doi ho thempu themgao ho ajah diu hi. Hia chun lhasam le hatlou gollhang chapang pa chapang, lhasam ho chu hiche doi le ai chun ahin mat teng le amin jong kihet louva in hung lhung ji. Ahithei le lamkai hon ana mu uva le. Hitabanga amu aman umlouva damlouva hung lhung ho chu relief camp a in ham khat lhut pou te langa hin pui uvin kati. Hilanga hin pui uvin kati chu. Keiho CMFDI minister tongkhom hon kabol thei um pon. Hiche ho beh chu boipi vinge kati. Anu in mi hetsah ding kajah a chan relief camp a kium ahin. Hiti hin amin jong hetalou kana ongol tan, la o, la o, chat o, chat o, ti seh seh sei tan. Amin ahet ta chu itao chai uva ta an pui phei uva chu amin ahet nana, Sasang kahe. Jania kana amin ahet talou le. Hijeh a chu, tu hin iboncha in front line a, Kao, doi, Satan natohna mo Jesu min in nong te. Boncha tao tin nong te. Hallelujah. In the name of Jesus. Duty post ho. Duty a che ho dingin tao te. Chate ho duty a va dingin. Duty post ho Satan natohna Jesu min in nong te. Doi natohna Jesu min in nong te. Oh, hallelujah. Hallelujah. Iti a tho jo dam kati chu na. Hal diu to. Diu te po se mana kichim ho mi suboi ho. Ta kal sang ta va kiphung diu. Eiho na chom pia tao ta mo na. A chom pia chi ta na na si. I tao na Pakai te kihou u. Boncha va tao na chi na ham cha dan kisei te ta. Hallelujah. Oi. Oi, a ho. Jan ha, mi 70 la a jao ho. Langa ka tu ho ya, ka tu la, chim tu ho. Operator ko tu, chim tu. Ta hung ki ke nung. Hau na cha ka ni la nam to nai ko ko ya. Jan ha hung ko kai ne ti ta. Bi nam bol ha. Nangho mi jen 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 ngai lo lo sa. Mi jen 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 jen. Ka jen mo lo. Na hi nau kisei chu. Na hi nau. Kihon ka ja nom lo chu. Na ngai lo lo. Ja si ti bol ni ana ho. Ti bol ni ana ho. Ijat na ho. Ka hung a, a hung a nge jan ha a ka hung a ma. Ahivang a, mi gup hung ka lou jan ha chu. Hoi lam gei. Jang ta. Jang ta, mi gup ho jang ta. Hallelujah. Pan jang ji ji ko na, mo ka ha. Chi lo a i tha ram te jong so. Jan ha a mi gup chai chun Lhagao mei a kha la. Ba so chi. A chu jang ma ka. Jang ha gup ho chu Lhagao mei kisa ka jang ma ta na. No, na la. Na kichat lou. Na kichat lou. No, Lhagao mei ta ma na het nai lou sa na. Ha ta, ha ta, ha ta, ha ta. Hao, hao, ha ta, ha ta. Ha ta, Jesu min. Ha ta ngam poi. Hallelujah. Ha ta ngam poi. Jesu min. Kita mo. Mo ma pa chu. Pathen ka nei ne. Mo ma. Na tho lou ma na. Na tho lou ma. Tho lou lou. Hallelujah. Hallelujah. Jesu min in. Ipi na mu am le, ipi na mu am? Lai chung ka ta, ki bang bang chung ipi man ka ta. Ha nang, ha nang ka ta, ha nang ka ta, ha ta, ha ta. Chung na ipi man ka ta. Ipi na mu am? Chung la, ban ti ho sa um. Pakai ban ti le ni um pi le. Ban ti le na ho so. Ha? Ban ti le na ho a ching jin. Vantil in nangho naching uve. Amen. Hallelujah. Jehovah Pathen. Ipi ipi ham nangho toh gon hi? Ipi nabol gon ham seita. Kasuboi gon u. Mai, chulai taona naman hi. Lai taona kimang ho, program ho nasuboi gon u na. Ipi jeh a? Keiho chu ngai ngam lou. Ka ngai ngam hih ve. Hallelujah. Pathen chate kikhopna na hung jeh uva chu, na molpho ta chu. Na pan jou lou na. Ka lengte ding jong nangho nahen u. Lengte ni no? Keiho lengte ni na na. Kidopna chu thu mi bol ho jong hoi, kidop thei talou. Thu ma bol jong mi doh ding. Doi thu ho, ama ni khen pa doi thu ho kibol ding dan kidop thei talou. Kidop thei talou. Doi choi ho boi ta. Tia chu, thempu ho kamanchah u. Thempu ho kamanchah u e. Jan ha, pa nang chu kamanchah u. Namanchah u. Thempu ho namanchah ham? Nakitho jiu na? Jan ha a pa nang chu, sei ni khia, ajo sei ni chu. Ipi thempu ho ajo sei? Chu, keiho toh kasang uva, chidang le, that thei e ti sa chu. Nei that nom in ka kicha e ti vang a chu. Asung lang a kicha. Ama jong Pathen cha hi chu Pathen in nei ji a na. Tunia Pathen in ama phongdoh be ding le ama min a na tong ding a. Pathen in ama jong. Satan ho ti dan nai u te. Chan chu. Ajo hung sei na. Oh. Sei, sei, sei. Ka chu ipi bola na hung sei ta. Ipi na hung bola tua ni. Ipi sia na hung ham. Ta ni. Nang ho, ni de, chu ka kai ma ba. Kai ma ma. Oh, nang na thu kisei chu nan jao na. Na ngai jou lou. Na lou mo hang. Ka chu na hung na. Oh. Ai ne, front line langa ho hi. Front line langa hi, ipi na na tho mo, ne pha mo, na jao mo. Aboi hung kipui ho hi. Na jao. Ho, ho, hi. Ipi na bol. Ipi na bol lo. Ka suboi. Na suboi gu lo. A min ho lo ke hei sao na. Ama don don na ke hei ba wa ka ba sao ba. Kon na ngan si wa bol lo. Ipi ti wa bol lo. Ipi bol la sao sa bol lo. Sai sai sai. Palao me. Ipi ti ma. Na lengte kihen ta, ipi na bol diu. Keiho sa a mi dimset na lai so. Keiho sa a mi dimset na lai e. In tong a lenpen kihen ta sa lenpen te ni. Ahivang a jan a chun a len a tui bong a mi potdoh ta sa tuni. Oh. A len a pot mang ta na. Um mang ta la. Sa. Na kitol mang ke ni. Mang la ka chiang ta. Ka nei lo piu. I ka lo diu. I ka lo diu ta la ni ha. Duty post ana suboi nalai dong dong. Ha? Post nunga. Galmun nunga mana suboi kit diu ha. Na, suboi mo mo ha. Suboi kit diu ha. Ha? Ha? Na suboi kit diu ha. Ban ti ho chiu chu. Na tao suboi ta mo. Duty post ho na ban ti ho na um piu chu. Ini dan na tao suboi kit lo. Tam tam na suboi o. Tam lo. Tam mo, sa tam mo tam. Mi nga ho, mi sa ni. Mi nga ho. Amo si ti dan na suboi kit lo. Alung ka su. Alung na. Itobang ho na suboi thei ma, itobang ho na suboi thei lou ham si. Thagau, Pathen a kipe lou, ka suboi. Duty post ma la jong, taona puma, Pathen cha kahi, Jesu min a. Tahsa le lhagao a kiging gei a duty pu ding tina ahi na. Jesu Satan ho. Tu kal lou, koima cha cha na suboi thei lou tu tina na. Jesu min a thu kan pe. Hallelujah. Talai to ho la kampang sunga suboi diu mam. Ka suboi thei u mam. Kei suboi thei u na ahivanga si deni kha jan a ka la kha ti ati le. Ahivanga ni 10 sunga ni khat, ni ni, ni thum be. Asunga hung lut kit e. Site hung lut kit le. Site hung lut kit le he. I, pa an upi te hung sao kan. Nau ni wala wa pasal khat a sunga site hung lut ding kigo nalai na. Tha ding a got lou. Amahon tha ding a got lou he ti, ti ham kati le. Sei ta, dia ti ti mo. Sei ta. Atha go tete u ham? I, atha go tete. Nai tha ma tha na diu. I, de, de, de. Ti la tha ding a go ta su go i, ijat na pa kiu pi ne chilai mun na. Atha go na chu. 11 ni pa 15 sung. 11 apat 15 ti pa sunga tha ding a go na. Piang tha man ta ding. Oh. Ti chu counseling kibol ding a mo. Pathen a huhhingna nei le. Abol thei nalai ding em? Pathen a kipe a le kabol thei talou. Amen. Pathen a kipe a le nabol thei talou ding na. Iya, atahsa jong tohkha thei talou. Atahsa jong tohkha thei talou ding. Tua hi lai pi. Tua hi. I ka lo diu tam. Ipi ka lo diu tam. Tua hi sa nei mo. I ka lo diu tam tua hi. Ha? Tua hi mi. Nang suboi kiti ham, ha? Nang suboi kiti ham. Nang kidem lou chu. Nang ngai nom lou na. Ngai nom na ngai nom ti jong lou chu. No, chulai na. In the name of Jesus. Jesu min in kan hal. Jesu min in kan hal. Chulai Pathen ho. Pathen chunga taokhomna kinei a. No, suboi thei lou chu ne ka. Nom nam ta chu no. Nom nam. Si ho le hung go, hung go, hung kipa to ka ku. Go, go, go. Pasal pakhat, na opi pa, pasal pakhat sunga ka lut kit go. Pasal pa sunga hung lut ding. Keini su, keini tohkha chu ama jo. Sa, ja, ja. Hoi lai am? Ama si ke, sa si ke. Leilal sa hoi lai am? Lai am hu. Phana. Phana, phana, phana. Ama jong taona nunga pang ta ne. Ina lo thei diu. Ima lo thei. Ima lo thei lo na. Na boi ko na boi. Boi ko lo na. Fresh ta ne. Ima sa thei lo ya. Na lo thei di be. Na suboi thei di be. Beta, beta, beta. Amu ha. Boi, suboi thei ta lo na. Suboi thei ta lo. Boi ding. Sei ta. Boi na. Boi lou ding. Ai pa ma launa ho, launa ho nei ve ta. Ati ho thim ding. Ati mol kile ding. Ati na kicha. Pasal ni kicha lou le. Ati mol kile ding. Ha? Kicha ding. Kicha lou ding. Kicha ka hi. Ei, Satan hon hi masai lo thei lou ding ti. Hallelujah. Oh, Jesu thisan ka sa lo ve. Pakai nangman ve. Hallelujah. Amen. Amen. Ima na lo thei lou ding. Ima na lo lou ding. Sei ta tai ipi ham na dei, tha bang ni kan ke nam sei ta ke bang ki su poi ta. I ka lo diu tam sei ta. Ha? Ipi ka lo diu tam. Ka tha ni. Na chin ko, na chin ko. Tha diu. Nang su ka kiti ve. Nang su ka kiti ve. Lai tu suboi tho na bol kit diu ham. Bol kit diu ham, mi na suboi kit diu ham. Na ma diu su ne pa. Ne te ni nang ne. Ka sa na sa na. Ahung lang te ta ni. Ahung chu ahung ne ka ha. Na thu jong lo. Na thu jong na bom na. Nom na sa bom, ha na sa bom. Ha? Nom na sa bom, ha na sa bom. Ha e. Na chi nom sa bom. Na hung kit diu ham. Na suboi kit diu ham. Na kichi diu. Na chi diu tam ne. Ita bang boina nan bol kit diu. Bol kit, bol kit. Na um na mun dia thik cha na ki um diu chu. Lai lam tu so koi macha su kha lou ding. Lai mun a, lai mun a to ho na. Pathen ho ko ma taona ma hung su khat cha na ko ha thei lou diu. Pathen cha te na ne so. Na um na mun a thik cha na ki um diu chu ne ba. An ka thum bol vang chu. A bol bol kit chu. Ha? A bol kit, a bol kit. Ka tha ni. Bol na. Bol ma chu. A dei, a dei a bol chu. Chu dan ha chu zo zo sei a dan ha chu. Ka doi ko ang po to de ta, ang po to. Ang po to. Doi sa ma nung nai lo na. I, ka nga de ta. Ama lo na ma to ma ti ti ba. Ama to na ka ma ya ka hal diu ta. Ama to ma ti ti ba ta chu. Ka nga de. Ka dei ka poi, Pathen jong vel tange ti nia. Jan ha a bol chu a dei chi a bol. Jan ha a bol chu a dei chi a bol he. Jan ha a bol chu a dei chi. Na dalha ding. Alu a. Alu a. Thol mo ta lo ko lo. Lai ko thol mo ta ko thol na. Jesu min. Ai, sama pa ne ka ni. Jui sama pa. Jesu, hallelujah, in the name of Jesus. Yo, Pathen chungnung pen lou ha. Yo, tao dam thil tao a chungnung mi sa, tao na ho tela ka tao. Sa ka ha thu la lung ki phung ni wa ka ni sela. La ha la la. Jesu min na. In the name of Jesu min na. Okay, okay. Da. Da po na min da ka jo ke. Sa ka jo ke. Okay. Phat be ang te. Hallelujah. Hallelujah. Amin hi Peter. Amen. Amen. Mi ijat to ai ta lai ta sinai mo. Ha? Na mut lam ni ha na. Na mut be ni ha. Na mut na lai ni ha. Bo ni ha ta na. Praise the Lord. Bo ni ha ta na. Bo ni na be mo te, Jesus. Amen. Jesu, hiche la Satan doi le kau hon Pathen mina imacha bol thei lou ahi ti muchen ve. Pathen thangvah in um hen. Taona man kit, than um kit ta jala na. Taona ta man kit. Front line a Satan ho, Jesu min in po nin ta no le ni ya. Go Pakai, Calvary lhanga, ti ho ko hilou, tao dan um na. Ka nu taona man ka sei dan a chu. Ahal le lhanga nan pa le jo le na lhun ka phat ti chai lo. Thila ho chu ta a sei dan chu duty pu langa. Vantil ho a um uvin, hiche tahsan lou ho le akiging lou ho khat dan ni. Asei ding cha chu mi sagi hung kipost. Mi sagi an polut lou chu ding cha. Hiti cha ding naote apon doh ding ti ho le, taona man pi tun Jesu thisan sial go te. Khamthei ni asa po te. Hiche chu Pathen i thangvah diu, lamkai gon jong, vantil hon, ajeh chu amasa chunga, Lha khat lha ni masanga vantil ho kasolpi ding ti chu amu chu le na mu uva viral chu. Hilai a vantil ho kasolpi ding ahi, duty post le ho kaga umpi diu. Pakai hung e, hung e kiti mu lou le tahsan lou diu ahitai. Athu le tahsan tapouvin, amel a kamusah diu ahi. Nu Chinkholam lhagao ahung e tiuvin, tolupna nanei uvin duty post a. A eng in aham uvin, tuni lha vantil ho kasol ding. Nilhah an sol a an mu phat a chu, Herulam, star ahung leng in ipi ti ham, ipi ti ham ati uva ken kahet keu ko, ati ti kiti kah ta. He, vantil ho sol u te. Pathen, hitin bol u te, Pathen vantil ho kou utin, front line a nga ho ding tun tau tin. I galte hung lun bu gut lou hile kilom in. Anup le pon vin hung pon, anup le thamchat hung pon vin tin. Avet u le vantil ho mu diu ahi. Gal sat dingin vantil ho kou tau te. Na, i bonchauvin gal sat dingin vantil ho kou utin. Front line a nga ho Pathen adinpi a. I gal sat dinga vantil Daniel Pakai in amasa chunga eisolpi bang chun, eisolpi kit in tin tao tao te bonchauvin. Hallelujah. Front line a boi dingin ate taona nei u te. Khat khat in Jesu thisan in kan sut. Vantil ho, Pakai nei solpi ho chu nei solpi te. Na hatna nei kisong uvin ka changa gal ka sat e nati uvin ka dalhah ni macha nei pouve nati. Tunia koi ka pankhom diu tapa. Akisong ho chu chi pouvinte, diu ti po chi po. Ka chate ka naote ho. Kicha pum le kicha pum na ding tauve. Hepa, hahsatna pe uvin lang. Amel ho na thisan in sel got in lang. Frontline a vantil ho nei kithupi sang boi a Pa. Vantil ho ei solpi mo Pa. Ka hahsat ding nang ka dei uve, nang ka dei pouve. Keiho mi hina ka kisat diu na nikhat jong ding pouve. Tuchan nei satpiu tun jong koi nam tan frontline langa. Duty post sunga lungthom hao nung tam in amai chan. Atahsan jouse ding pi. Ka nam lamkai te, ka volunteer te, nam sepai te, police te, RRB te. Ka gamsung vaipo sepai te jong ka nam ka pansan in. Chan na lungthim u heipin lang, o ka Pathen o, ahin ka Pathen. Ahin cha lou, akhat jong tong lou. O living God, hing ka Pathen u nang ka nei ka kipah. Ka chai jan in panpina kan thum uve tulai te. Frontline a nei dinpi uvin lang phatthei nei bohpi uvin. Ka kiu a jan, ka kiu a jan, ka lhasam uvin lang kan kou uve Pa. Nei dinpi uvin lang nei umpi teitei uvin tin. Ka nam sepai ho, gal kol ho jouse na dinpi teitei dingin. Ka bonchauvin hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Hallelujah, na tao kit tauve. Sepai hon jong tin jong pung ya tiuvin, duty post lam chu an tum keh got tauve ti ahi. Amaho jong thi le thi, hin le hin ta hung ahi. Amaho meichang sanga Pakai meichang hat jeng. Amaho mi tam in akisong uvin, thal hem in akisong uvin. Eiho imacha inei pouvin. Mitlhi jouse. Eihon imitlhi bouseh inei uvin. Imitlhi uva Pakai in gal eisatpeh diu. Tumalam in lamkai ho taona mangin akikou in, avel avel lhou lhacha ho akikou in. Nam sunga lamkai ho akikou in. Igal u eiman ikisat diu ahi. Thisan a ikisat diu ahi, taona ngaipoi ti. Tuna history nahet lou ham, gal eiman kisat ding ti chun in Pathen lhagao thuphon in nakisat diu ahi tin eidalhah u. O lou ngaichan paipai in. Tuni in history a thisan a sat ding ti ho jong Pakai in ngaidam hen. Pakai in igal u eisatpeh u. Kei mina Pakai dem hon nei ngaidam uvin. Kei jin Pakai dem hih uvin. Kei jin Pakai dem hih uvin, kin imacha kahe poi. Gao thu jong kaphong poi, imacha cha kasei poi. Pakai thuphon chu aphon le seidoh a kapan thon, kei in imacha cha kahe hon poi. Tunin anaitai, athim e anaitai ti chung lhung ahitai. Ni thum taona iman ding niuvin, thimpi ajingin avah tapoi, kinouvin, kinouvin ati. Ahung lhung ding khat, nagel lou khat, galpi chu hung kon ding ahi ti. Hiche nilhah hung sese chun nahet diu ahin, tun ahung lhung tai tuni. Pakai in ahung lhung ding asei masat soh kei. Hiche ni chun ni thum taona imang uvin. Tuni, tulai teng tah taona tat lou in pang ute. Taona tat lou in pang ute. I mitlhi uvin gal kap. Na tahsa mitlhi lunggel na chu la don. Pakai taona san theina dingin, na mitlhi. Lungthim le tahsa le lhagao atheng lou le Pakai na san lou ding tunia. Hiche na dinga chun kigolhan tao te kati. Bible chang khat sim kating tao le man kiti. Pathen in eiho aboh ding hilouva, atheng ding joh a eikou ahipouve. Hijeh chun ajop lou chun mihem ajop lou hitalouvin, alhagao theng le pipau Pathen chu ajop lou ahi. Pathen jop lou itam uva le Pakai in taonau san lou ding. Tahsa theng ding, lungthim a theng ding, lhagao a jong theng ding. Koi tabang a keng a patjang kikhia kong a, hiche patjang chun galmite adou a, kau le doi adou ding ta, patjang khat tahsan puma hung la ro uvin lang. A kong a jantara mantara kikhon la ro uvin lang. Na sakhao a khaini beli kuva na po a, na kang thupha pha na mipi la na sana na hat ji chun la ro uvin lang. Tahsa, lungthim, lhagao, athuma theng lou ho chu, ataona Pathen kasan lou. Hilanga emotional hi a ipohna na ngei ning pen tha chu Pakai na dei poi. Pakai na bona dei. Ikikhen teng le touna dung uva kuva che ding, khaini che ding jeng. Nikhat nau lai la atou nupi khat in, mipi la na khaini na khana na mun jeng chu mi tampi effect. Anam kitung jeng. Ngei po se na khaini mo ma Pakai ka taona ngei sha pi ki te kum sang sang hi. Na sakhao a na rumal toh ging thang thang a na pu chu Pakai na mu chu. Hiche hi ka lungthim sukha. Pakai in eiho aboh ding hilouva atheng ding joh a eikou ahi. Koi hile ajop lou chun, athusei pa na jop lou hilouvin, Lhagao Theng na pipa Pathen chu na jop lou ahi. Hilai mun khat na eiphoh kit uvin, ipi sei kit nam. Chule tahsa phalam thilbol chengse chu akilang e, hichu huh, jon, thanhoi, thenlou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitum sem, kibukhan, kilangkhan, kithangset, jukham, elton, golnop bol. Chutobanga chon ho chu masanga kahilchah masa nahi ve, chutobanga chon ho chun Pathen gam alo lou. Lai mun khat nei houpi kit uvin, chulai sim ding kit in kati ngai uvin. Pakai jin ahot jing thil gup aumin, Pakai gin thil sagi thet umtah cheh aume. Hicheng chu kiletsahna mitvet, thu jou seisei jeng leigui, themmona vei thisan soh pang khut teni, thilse jeng jeng ngaito a lungthim, thilse bol dia lhailoi kengphang teni, ajou jouse a hettohsah a pang mi. Hiche ho jouse chu kagam lut lou ding. Pakai hiche ho taona chu san lou ding jeh chu. Khat toh ana um jongle um pouvin nate, ti jongle. Khat toh ana um kha la den chale. Frontline a taona man kit. Ijeh a tile aphat ho le hon lou. Tucha chang, song chang kichoi uva. Lamlen a idang thei diu va. Ikigin diu. Ahinla Pakai in adei masat pen chu, duty pu ho ikithopi le chu mitlhi sol ding. Imitlhi uva vantil ho ikou diu, vantil ho duty post langa adin u le, vantil ni sese khat sese ding le jou hi ve. Pakai in ading ho le thi ho jong hansanna damna pe na ding tao. Eiho jong kisutheng u ta. Kisutheng u ta kati. Tahsa lungthim lhagao in kisutheng u tin. Lungthim bu ho chu itobang ham tile kiletsah hoitho. Kitomona ding thusei a pang, mi dem a pang, adinna jouse mi seisei na le demna a pang ho chu mi lungthim se ho. Tahsa thenglou chu beri kuva khaini ju le sa khamthei. Hiche chu tahsa thenglou ahi. Lhagao a thenglou ho chun jantra mantra patjang, kiden jang dan dan nute dalna natohna uva numei mens nei ho ki-o ding nan tin chu ina ka ta ka ka. Thi kinei masapen chu thilha ho na kichat na, galmite na kichat dei, meithal na kichat dei. Kidah a mang chu ahilou lou bol lou dei. Satan thadom na dei bol lou dei. Amin kasiso nei pon, ajah jong le ma da hana. Hoili lam nu nan pu e ti chu. Hiche ho chu ja thei hilou pi chu me. Pathen lhacha te ho ti ta chu chu het khan thei lou ha. Min hin choi jong le Pathen vahchoi la sa te, Pathen natong te ho ni ti. Pat jang khat le chi thisan chu na kong a na kikhel le, na pau, na ji pau, na chateu chu meichang in na pel doh a, thilou ho na ma chu kichat hilou. Milim ho chu. Tuna hiche hi ka ki-o a, a Jesus Christ kiti mana chu chi ka ki-o a le, ai chi ni ven de lou chu le kha bou. Ka nei Jesus Christ chu ei ven de. Ai chi hi lou va kikam soh kei den, ahilou le chalpang a kitah soh kei den, duty post le nga chi le na kichat ding lou chu. Milim ho chu. Ko ho le ta ko lim a kisem thu va, a ho jiu chu. A oi po khat nei ve to lai lim khat chan din sem u ven ten. Kei ka bang khat a hoi a hoi mo oi po khat ko sem. Ai chu ko ho chu. Min a na gu mang phat a lungkham thei dan a lo ke sa bol jiu. Hiche pat jang jong, thisan chu men si bou chu Pakai in na pi in numei hina men si lou. Hiche men chu ni ga lou sa lou. Ngol thubu hi chu. I nu i pu i pa ten Pathen ana het lou khang uva. Pat jang, sil jang, sam jang, them lhung le me uva, doi lai na choi uva, thisan ho na kinu uva, lai nunga na ki-o ho, chu i tho gu lou hi la. Tuna Jesu Christa hung phat na hi thei ta lou. I pu i pa na na bol na chu i bang i bol thei ta lou. Jesu thisan a kisel go diu, duty post langa chu na Bible chang khat beh by heart ni chu na. Pakai chu kelngoi chinga ei ching pai ti sese by heart lou la kun. Na ngong a thi na ki-o ding, gong kot phat a thi chu hung potdoh ding. Ai sa. Adang ka pachat chu ka chanun first thi ani ta khot dom ho chu ka pachat. Achanu thi chu na jat na ma dan tu gu chu. Ahi lou lou i bol lou le Pakai ni na. Tuni hi chu ho tabang. Tahsan a theng lou chu ta ka simna chu Pathen in adei lou ahi. Milim sem doi ho ati chu. Doi choi ati chu. Milim iti ti le lai pat jang khat na kio. Hiche hi ei veng ding le, kau doi ho veng ding le, hiche hi ei huhdoh ding a ka ki-o hi na dih ta lou pi chu. Numei kai ja ka dei ja ka ki-o le, ka dei ji hi a, a meaning lou chu ka dei hi lou chu. O dan, nei dan chu, milim ho Pathen in adei poi. Tuna Pathen i ho vang uva, milim ho dimset. Na kong u kive le pat jang dimset di bou. Tungkang mi thum lang ka suh. Boi, gal lai hin, chi kikhi din anta, achate kong hai pipi khi pi ma. Saki, sapuli, songko, pat jong a san le eng khat hel pol ding ti ho dia. Ai chi chun ma jong sia bian ding a tahsan na nei chu milim ho. Jesu thisan a chosa kai tai. Jesu na thisan a i that doh tai. Nazareth Jesu min in Pakai nei umpi tile chu na umpi tile. Achungnung pi hi chu tahsan chate. Adang mial chihna ngai ta lou. Nikhat na pastor khat lai a, kipa chang te khat an kio. Boi ipi da chu nan chuak kati le. Kanu in gal lai ja i opi he ta. Ipi a pha kati le meichang a dal le. A khipa chang chu meichang a dal thei le. I bon in khipa, pasal ho khipa khat khat a vui ving ving opi u tin meithal choi le men duty post a ding sok ta. An ka mo le khipa o ja ka kha lou di ta chu. A ko le thal chu ngai lou pia. Khipa sang so ma jong kimu chu la. Thal a lak la ngai chu sang ba. Pa te jouse khu khipa khat khat opi u te ka. Thal chang a lut lou di le na. Hichu ho tabang chu chate i hil lou diu chu. Gal mana chi ding boi, kani hi ga ki-o tong ta, ani a bo ke ba bo, nikhat nang kani sian kibu sung ke. Kun na bu pe ko de kapi ni khi pi o he. Kapi in, hepi ta ngani man pi ka ti le, i ben chim tau, chi ki khi be nang chi tau ti ni khi pi le ta mi nga la. A bo na kapi ni an bo ke ban ki khi sung ke yo. I gal mi teu Meitei ho khun, achate potdoh ding tila toh khu soh jat nen tene thun nu ve tau. Numei chu kinamtui lou ti nei chu ne nu. Atoh khu khoi jat uva achate anu khu. Ai chu chu tho ve chu ini bi bol kei uva, nani na bol kei sa nang chu, ipi ham khat chu khoi nang nu jeng. Ni sanga hat jat di sa nang sot pin. Pathen helou ho, mi umchan dihlou lou, ibol hi dihlou. Dihlou. Kamu chu kamit tah a Meitei nupi khat, Gokul kiti khat kanam pin. Kache lou ding koi ba, akhat pa chu ata bou khop la pi chu na mi ho atok ho mandal pe na chen lou chu. Atok ko khoi chu na la nu pi chu ka na hilou pe khat. Adam ta dinga bol chu. Thilha sang na kina na di tina ni chu. Eiho chu chim ta la ka khoi ngai am chim hi me. Ni bo ke ngai am chim hi me. O, kelngoi ching a i ching pa Pakai ti se se sei pin na so ni na ka ti. Israel chate ho hilou lou hilou. Angong a hilou lou khi ding, akong a khi ding, agim nei ta khi pa chang lang chu doh kit chu min amu ding ti ta ba. Hichu chu milim ho ti, Pathen adei lou. Hindu Muslim ho ajah i hon i dang thu. Tuni hijeh chun i bol thei u dang um tapoi. Tahsa lang then ding, lungthim a lang then ding, lhagao a jong i then phah ngai tai. Hichu Pakai in tuna eiho koma seidoh nom pi chu. Hilai toh ho jong lungthon in tou pou. Kon khat in pun noiya video call tin voice na bol uvin, na potdoh le nan lha uvin, abang le kalim han na na kang uvin, Meitei group hoi lang lang a ipi pi in koi uvin. Kei jong kadam han le phai sung kamo phah thei han lou ding am ta chu. Phone choi jong thip ngai hilou ham, chih ngai hilou ham, kiven to thei ngai hilou ham, kitahsan ngai hilou ham. Khat min a kiphah na hung chat chat. I melmate langa pang i tam chu. Lhagao lama lhoulha cha pang jong thil ho langa pang tam. Gal kinei ta i mi ho mo langa pang tam. Amin vang seidoh hile tam. I kiboi til uva lai relief camp a mo chu sa jong ka thao. Neh thei jong ka thao. Sandal jong ka thao. Hilai a gal mi tia hilai a tang dan ho chu va, kei khat le cha cha holster khat chu api lou pi uva. Suna jana ti bu kim lou ho kivia. Taona kimanga khat cha nang slipper jong ni chu api lou pi. I gal mi tia jam nia chu an hol loi, neh thei choi loi, sandal choi loi, pon sil thah va i dim sel. Ka MC ka bin hitabang lunggel nei te. Insa meithai pen chang kei la khat jong pi kha lou pi a. Mai phat a kihol chu. Amaho langa nasei dinga, i che nang di ya, phat e ko, ati na dinga mai phat a kihol. Chaga meithai ho, ti bu kim lou, noi bom khat chang hung chopi kha lou pi ma. I gal mi tia jam nia chu sa hung ba ka thao. Aba kihol hung tha kha lou pi. Mi lungthim theng lou te hi chu mai phat a te. Mi lungthim lou te hi. I lungset hi taopi nu cha mo chu melma hilou pi chu langkhat na. Hijongle i umdan u chu kasei. I bonchan duty post lang ho ding. Tahsa le lungthim le lhagao a kisutheng u ti. Atheng nailou a jong kigel thei. I bonchan in taona khat nei kit u hite. Duty post lang ho. An lolut diu ahitai ti thu ding lou chu lolut jou pouvin tin. An lolut na la chun. Under peng cheng na cheng lou kitham na kichai. Nu te kichai hi min kati. Pakai kicheng ga teng na la thum be kihol thum an na lou ga kati. Amaho khun pun ve kive vang va under peng na cheng lou. Noise, noise um na chu noise um koi kiti na kijou ti ya. Hichu ho jouse ti bol thei na ve hichu chunga chu. Mitlhi tum khat in galmi sang som ajo thei ti ahi. Hiche mitlhi u Pakai in asanna dinga chu tahsa lhagao lungthim a i theng diu. Kisutheng toh komin tao u te. Duty post lang ho panpi te ding. I bonchan tao kit u te. Kei phat kei achaina hung hitan. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. koma ka taonau tilou dang bol thei ka nei pouve. Ka hinkho kihuhhingna ding sana dangka jong ka nei pouve. Hem le thal jong ka nei pouve. In le lou bit jong ka nei pouve. Ahinla Jesu nang ka nei uve Pakai. Ka Pathen o, amu thei, aja thei, atong thei, ahing ka nei uve. Leiya Pathen tam jongle Pathen khat seh. Ahing van le leiya thanei nang bou ka nei uve. Tunin mi hijat te lungthim kisih nang kan kou. Lungthim thenglou ho, tahsa thenglou ho, lhagao a thenglou ho, ka dimset na ve ka bon. Nei sutheng un lang Pakai. Lungset tah in ka nampiu eivil kit teitei un. Lungset tah in tu phat laitah ka dinmun ho. Frontline langa ho hihen lang. O, in muna, lou muna, tao le nao hon ka nam pumpi pen mun tina um jouse. Nei dinpi teitei, nei umpi teitei, din panpi kan thum uvin. Jesu minin ka hung tao uve. Kei phat chan chun ta. Kana hei phang jeh in evangelist nu ma chun phat, ama phat la chu an la jom jing le, ana gei sang son jing in. Chaphan hi in neite langa kona hi mipi hi adang la i bol jou lou um lou ti hi, mipi dang lou na dingin chaphan ong um. Hichu chaphan chu tua taona hi item khat i nei ding. Pung khat makhai hung vang gei tan. Tahi achaina pen dinga hi, Oja pu Sir pa in, udang le nen chi chu taona item chu an la ding hin. Hiche sunga an la sunga taona i man kah uva chu chaphan chu aom ngal ngal a aom ahi jeh chun na. Hijongle kikhen phat le don te kichu kei le in lam i del su kei ding hi jeh. Ama jong achaina pen hi jeh. 32 makhai ho tabang anop chan man kila thei ding chadon thei ta gom in na. Aman thu sei ding chadon ta gom in item an la masang e. Taona masanga i don jou phat uva aman chu adjust in kibol dan tin timing chu. Tua hi ama taona item ei lah pi diu chu ahile. Muchim phalou, gamsunga tuam louna ding le drugs khamna thei a, ju a, business bolna lai ho, i chate ho khamna thei ju le sa, mipa, minu chate ho khamna thei a lop ho jouse, Pathen jal a tunia eiho taona jal a angah theina diuva hi tuna amaho dinga kona tai tao ding hin tin, anina item ni an lah ding ahi. Anina chu, Gal lamkai ho, tun jong ila tao tauvin, MLA ho, CSO ho, kilungkhat tah a tunia CSO ti phat a bahkai tamtah um tai na. Hichu bol chu kei bol jan sei ta tao te CSO lamkai kiti la ITLF la ho la Kuki Inpi la KIC la KKL la KSO la ipi a student body la ho jong la. IPC to la chu jouse jong tuni chan a din khat na din uva. Pan khat na tuna kala sun khom bang uva hi. Achaina chan gei Pathen in eitekpi nau. Galjona nikho imu kah uva dinga kilungkhat tah a pan jing thei diuva taona toh. Hiche teni item ni chu aman eilahpi diuvin. Pathen loupina chang pumin ama kan kou te. Ka kipah in, Pathen ka thangvah le jengin. Hilai muna taokhom hi nom isah soh kei diu ka tahsan in. Ajeh chu Pathen lhagao chenna chu nom jengin. Hilou a, ajeh chu hilou a, ina jong tao thei hi. Ahivanga, thing hing le thing go hung kiti khom a le. Ahing khat jong chu hung kadoh thei ahi a chu. Hitia fellowship a kiche khom hi Pathen dei jong ahi. Kakipah lheh jengin, khat le kakilhon lamin, pastor kahi pon, reverend jong kahi pon, ahivang Pakai lhacha, Pakai cha khat kahi nau tah a kahung dingdoh got ahin. Tunia kapona kahin sei in. Ibon uva hi. Phone nei jousen dom diu kave, lungset Pakai mina kan ti. Phone nei, phone chai jousen dom diu kave. Kipa me. Koi tao. Kei vang chu Pakai anga, ama koma kipa thu sei ding le, taona ma dia khum a chu, pa khum a hi, kan bon na ma ka to na su. Flying mode ahilou le switch off kabol ahitai. Hia chu, Pakai lhacha toh phone toh hou toh hou vang chu. Koiman Pakai ni nei ti lou hi. Ti chu number one, i taonau, alolhin le alolhin lou, ei kibol. Eima le eima kigel diu kan sei. Tukhoh na nei ding a le, na phone chu hin dalhan lang. Na ngen sei ti khat chu pi jeng. Kisuboi sa hi kati. Pakai mina ka tao hi. Akiti hong le, phone ngen sei hong le. Ipi ham, khonung le, melchih le thil, hilai muna recording teng le. I nei ten, sum liu liu a, hat liu liu a, tha liu liu a. Imasang uva um live recording. Kei jong jan la thou lou vang a chu. Pung khat chan, hiche recording chu ka vet na, ka vet chai tah a sia i lou pen. Ahi chu, ka hung na ding pa chu, thil ho chu ka het lou a chu. Thil khat kiphong ding ti ka lungthim a um in, ka vet lam khat a chu, khat pa, thum ma le va chu, lungmong tah ka vet hi. Chu chu hi. I lunglutna ahile, jol a lung lou hi. I ngailutna ahile, jol a lung lou hi. Chu chu ka sei nom in. Hia chu tuna hi, leiset thil a, tu tria i ji cha sa i ngailut pen u phone hi. Na, i ji cha te toh, i na jong nang kipot thei chu. Ahi phone toh hin kikina thei lou hi. Hia chu, hiche phone gal jong hi jo diu Pakai min kati e. Kal taona hung lou sin, phone vang ching thei ten mang lou. Call hung jeh in, na taona suboi dinga, taona kona na potdoh ding le tu ka lungthim kati nom e. Ajeh le, host na suboi chu. Na, che jong chu, kani sa kho jo hi. Kani kham na thi le, che le kham na thi gel le tang mo, chonset gel le tang mo. Ka lungput dih lou a le tunin, lamkai nun, i nei nun sei tan. Ka lungput dih lou a chong chu, dih lou chu. Tuhan mu thei lei lei chonset pai, chonset ai sei sei ve. Chuvang ka mei nom lou. Chia hi, ka pu na ta khat. Tunin taona item a hi kipin le, ka kipah lheh jeng. Ka lungthim a chu tunin taona lam hung kisei le ti han mai chu. Hia chu, thanom ta Bible jong chu kichai hi. Hung ka ginchat lou bia chu, Pakai lhagao nge he sai tan. Ahivang chu kiphat lam chu. Ahivang chu kigu le chu. Hia chu, kihesa le na. Hia chu, hung sei a kona lamkai khat hung hesa a kona kei jong, thanom ta Bible chu ka phoh phei le. Ahile, ka phoh dungjui a chu, Oipi Nemin, conduct nu in, prayer item, taona item a ding kei mopohna pe le ka phoh thei chu. Amen. Kipah dan dan chu ko ka thei lou e. Chukin, mu thei chonsetna thil a bon, i kiven doh jou lou va hile, mu thei lou thil a iti kiven doh ding kati. Kei tuni, Pakai tahsan chate lou se. I kitilkhou nau le, challenge khat ahi la ding ve. Tunin, Ephesians bung 6 a i vet na hile, chang 11 a i vet na hile. Diabol lungthim gilou tin chan masanga na din jou na ding u nati hi. Pakai galvon chengse chu kibang u ti hi. Ajeh chu, tua hiche ka la nom e chang 12 hi. Ajeh chu, eiho, tahsa phe le thisan toh kibon hi pouve ti chu. Koi toh kibon hi vang, na kinapi chu het lou a le na jo lou ding. Football pe jong khun, a team khu, a khet ding le. A team jat toh kitoh uva le, a kigot nau sang jat. A team them lou toh kigot nau uva le, a hot hon a kigot nau uva le. Ginchat lou a, a jo lou ding lou hi. Them le them lou, galmi chu het a kigot ngai. Mipu ho toh ti chu. Abana chun, thahat thunei ho toh. Hiche vannoi muthim vaipo ho toh. Vanmun ho a lhagao gilou engse ho toh. Kibon jo ahiuve. Tuni, taona ma hi lou a, i kibotpi u. Het ma kalsong a hi lou a ti ka doh nom e. Pakai in phatthei boh in tin. Kei jong chulai mun a ka hung a kona nasatah a ka lungthim hi. Ahi ka hung nom jeng. Ahivang a ka potdoh jeng toh ahile. Ka hung nom, ka hung thei lou. Ka umna jouse a internet na ka lut teng le. Hiche eiho YouTube upload ding bol jouse ka vet soh tai. Ka het lou a ka vet lou phat le ka het pon. Hiche hi kahung thim a vet nomna lungthim kanei. Ijeh inem itile thil het nomna kanei. Tua chu hi gal hi gal hilou hi. Lhagao gal hi, nang le kei gal hilou hi. Hiche hi Satan spiritual warfare ti. Lhagao gal mong mong hiche. Ahi chu nanga cheng lhagao toh, amaho koma cheng lhagao kidou mu chu. Hia chu, eiho jong tamtah amaho te pankhom nau chu tamtah ipi tha lou jeh. Apengthah lou jouse, Meitei toh pankhom hi ti kisumil lou ding. Meitei Christian ho kati nei ho. Apengthah lou jouse chu pankhom hi chu la. Ei chu sum uva lhagao bu cheng sum kei chu la. Hello? Hilai muna nahung jeh a chu Lhagao Theng neilou pi chu. Hilai muna nahung jeh a chu pengthah neilou pi chu. Pengthah ho ti kihou jeh a chu pengthah nei hile chu nei thei lou. Evangelist nu in ei tahsan a ei pachat jeh a chu kei chu Pakai in ei tahsan a ei san le ding nai sai lou. Hiche vannoi eiho chepi khat ahi. Kona nung tah khat ahi. Bible chang khat kahin sim doh kit e. Chama in hom le, kei chu gangchal a sei da kigo kahi. Nungtah sei ding ma pha ding ti. Ahi chu Pathen in eigonpi dan in kamun na. Nungtah sei go kahi pon. Pathen thu hi kahin sei go de. First Corinth, Corinth thot khatna bung 6 a hin, chang 15. Kahin sim doh jouse hi Bible a isim jing sang ngen ahi. Ihet a ijui lou nan sim ahi. Natahsau chu Christa tivah ahi ti nahet lou ham ti chu. Tuni Christa tivah ahi lam kihet lou e. Jua kasei banga chu, nagal, nakidoupi chu koi hi nahet ngai. Ahelou tamtah in, taorei mo man lam chu dihlou e. Meithal nachai a nakap chu, doi khat nanei uva, lei uva namo kap kap a, amo gin gin le ti phachom kati chu. Chu tuni taona jong chu. Taona chu kicheh ngai chu. Lhagao gal sah jong kicheh ngai ne. Tahsa thil a bon. Sum themkhat nanei a le, tuni chu kasum nei hin. Ka in vel nala sem nge, nang sem le tia le. Na target kicheh chu la, nasem chu. Itup doi kicheh ngai, kidoupi ham, lhagao thu a chu het ngai ne. Achuti le tua hi, chuti chu ahile, Christa tivah chu, ilah mang uva, noti tivah joh a isem ding u ham, chuti ponte. Khat kahin sim kit ding. Mi na kagel ji te la, lhasa kasatna tamtah um jin. Lhagao in pho ding. Eiho hi, ya, itahsan nau hi, kei tabang, lhang ho tui hem chu na. Gu ha chu le, tui lonna mun lou lou ding a lou jeng chu. Lhang ho lon tabang, hi lhang ho tui tabang, hi tabang Christian ngan chu hi chu a boi. Tui chu, akang lou a lung khat ngai chu. Tia chu, Ephesia bung 4, chang 27 kahin sim kit e. Chule, Diabol chu mun ot hi hel un ti chu. Tunin nang le kei ikigel diuva kadei chu. Aneo pen a sei dinga. Eiho hi thinglhang a cheng uvin, chu kicheng ma le jan le thousi vaisi ho aphai. Na, ineo a kahin gel nau chu. Eiho ha. Igamlen na a jong. Chu che la phan. Igamlen na tui bui mum la phan. Igamlen na chu khaini mum la phan. Aphat lang in sei kisu. Pathen in nativah hi, ka in theng e ti chu. Ibolam Diabol chu mun ko, ot hi hel un ti pai, ibolam mun ot ot ti chu. Tuni taona mang ho jouse. Chule viewer ho jouse dama Pakai mina katao e. Leiset a hi thil jouse mang ni chu. Phai a, kangailut cheng, phai a cheng ho jouse. Betam a in u, a insung u, ilut thei lou. Na, jang khat gina ding cha jong, ei phal lou mai thei chu. Ahi vang a in loupi dan, Pakai mina kasei, asia kasei le ko. Aloupi thei dan bu, ahoina jeh a kasei bu ong. Mo, ni gel gel deu rin lam. Khu banga loupi tah bu ka taopi tua. Ipi a pang tani. Na. Ngen le tui ana summang theina, leiset a na gou khol in ti chu. Ngen le tui ana summang thei louna, vana na gou khol in ti chu. Pakai. Tunia 100 ka nei a le, 100 ka neina chun, Pakai koma tao in la, Pakai tunia thilpha ka bol nom in, koi koma ka bol dem tin na tao ta mo. Hop 10 i nei a chu, kei vang, bu in le le a hop 10 pi dia kei, ka lungthim ei pal ji lou. Hop, ei chu, church ho, houbung lang ka na ngai ma hi vin lang. Ahi chu, hichi i hop 10 sung uva khu, hui jong kisa u. I hop 10 sung uva khu, lamkang jong neh le chah, cha neh thei kibol u. Hichi hop 10 sung uva khu, bol thei u se bol u, sum dang um lou. Ahivang chu, Pakai in ipi sei a hop 10 khu, kei a ahi ti chu, ama hi ahivang a, amangcha chu ho hi chu. Ban ai man u kati chu. Hia chu Pathen in, na lungsunga na tuan, kei vang ka lungsunga Pathen in. Ka pi bol jong bol le, ei pi sa thei lou chu hop 10. Ahi chu, ka pi ta pi thei lou chu. Pastor hon vang ngai le chu mai ngai thei. Ahi chu kin sum ka nei lou koma chu ka pai a le. Kom khat lungdong tah hung jia. Ka pi na koma hung ji chu. Chu keima bol ka sei bou ve. I bol ni bol ka ti bou. Hi chu tunin Pakai anga dia kisuhniam na diu ahin. Khatna i lungput a ti ngai in. I lungun atup chu jo la lou. Na lungin tup popo tang na jo la lou khat chang lou. Pakai mina, kin jong. Ka bol a ka jo ka sei. I jo la be sei a, chu Pakai, Pathen panpi nai jo le bou. Eima hi nai jo le khat chang bou. Yo ai sim ta hi dong ti ho yo sim kuram ti ta ve. A chu tia le tunia. Le i lungput hi, masapen a i lungput hi pi tha ngai. Na lungput a hung pi tha teng le, na lungput hi hung ti teng le chun, na ne, i don, i seidoh, i vet, i china, i thamkhana, chu jouse Pakai lunglam hung hi ding. Tunin vang chulai mana hung ho jouse jong. Gel a nung lut ding lou ti kitam. Kei vang kahung lut masat pen a kamu kakipah dan chu. Leiset thil a mu, mit chang a mu thei thil, i kipu ji pau, mi a di ko lut thal lou, ti chuan, ahivang a lungmong se a kipu chong chong si chu. Thu ngai lou. Thupeh nit lou. Ahivang a taona mang a, Pakai mina kisel, Pakai selna kinei a, a lhagao mi dan dan a hung tam ta, hung da lou ding chu. Kichat na ma me chu. Pakai na thiat di chu. Tuni Pakai thiat di pau hi. Pakai ka chapa, ka chanu, tahsan. Na chunga ka lunghai tave ati di pa chu thupi chu. Kei tu chung chulai a kona hi, Pathen nasatah a eihoulimpi na chu kam pele. Lhagao ngailutna pa hi, tha gai ti chu kipa da ko ka het lou. Hichun, ka insunga ka seiyin. School ka mopohna government school ahin, Seilal, atamjon Chonghang school tin, chulai a khun school a headmaster kahin, ka kaina uva oja ho koma ka seina a khun. Na pengthah diu ngai e kati. Oja ho la. Pengthah lou lai sin, pengthah diu. Chule, chapang ho jouse, pengthah lou lai jouse, a pengthah diu a, Bible sim uva, taona man diu ngai e. Hoitah in hin kati. Front line langa ho jouse, a pengthah diu a tao diu, ti chu, i suhmil lou diu. Tunin lamkai te ho, chim, amasa ho jong tamtah sei tan. Ibola, kani ho sai sei mo kati chu, kei vang. Chonset jong insunga kipan bou chu. Nang le kei chu pengthah le hen. Minu mipa chu pengthah le hen. I chateu lhagao ngailutna nei ding chu. Tulai pengthah nau hi, camp crusade mina pengthah hilou a boi chu. Mi sei dia pengthah. Pathen thu khohsahna jal a pengthah hi ngai chu. Camp crusade chu ka dem nei pon. Camp crusade a jao ding. Pathen thu khosa ding, cha kona Pathen thu kikhelna kona chu, tan ti nei lou a tao le kipa chu la. Hichea chu i tao a cha chu kikhelna Pathen eipe ding chu la. Nang kikhel ding lei lou pi chu, na sunga chengpa Lhagao chu, na ladoh a Lhagao Theng chu na khum lut le kichai ta chu. Chuphat le Lhagao Theng a sunga chengpa chun direction na pia le, bol hin, ne hin, che hin, tong hin ti le, chu chu jui tong o. Christa Lhagao cheng tai vang nang na jui lou chu la. Chuteng ta le chun ka lunghu tai ti chu di nai sai lou. Christa na lungsunga hung chen teng le, na sei jong hung ding tin, na ne jong ding tin, tulai tamtah. Sei a theng tamtah um chu. Chuchu mina mu chonsetna kan sei. Mina mu chonsetna khat jong um kit nalai, ipi ham tile. Lamkai tamtah. Hou lhacha, Pakai lhacha tamtah. Reverend ordain, Pastor ordain, Pakai lhacha tamtah. Ajite ho. Kei council order ka nei nong ka kisia, kisia. Pengthah masang chu kei jong kai lou a. Lo kila kahi. Ka pengthah jou pat in ka lungthim a kichol thei pon. Kai ding lungthim Pathen in anei ka tao, ka tao jing. Hah le jing. Ahi chu, i gamsung uva hi, council oja tile. Appointment, oja dinga appointment, akimu nia pat a pension lo sang kibang jeng. Koima school mu khang kim lou, kei jong mu jeng. Ahivanga houbung sunga lamkai ding hin kitu soh kei. Mi sei khat kitu soh kei. Society uva CSO lamkai jouse mu. Kei khel le council oja tama tam ni. Amo kona bang chi kha lou beh a nam lam, nam ngailu kei ti ding. Koi la hiam, i nam lamkai ho jong khu. Ama jong council oja ni kei jong helou. Kuma Pakai ni le ti ko, ti chu, mo ko ni ki jo chu. Na. Tia chu, kita ngai chu. Kita chu Pathen in adei chu. Nang le kei jong idei chu, chate ahung lep che diu kidei nai sai lou. Tunin vang, tua jousen, Pathen hi, pon bang in isem uvin, isung uva la, Pakai lhacha ichensah nom bou le che ka puna pen khat ahi. Hichun, ihil thei mo, oja dinga, appoint hita uva le, kalson u tin mi hil be na, ha le ang chi ta ta no, kita u te kati chu. Tua CSO lamkai jouse jong, ka council chankhompi jong uva le tunin jong. Gam chunga council chankhompi jong. Hung ve na hung kai uvin kati. Kita u te kati nam sung u. Chute nam u dam te kati chu. Oja bou kive pon office jong ahi. Hia hi council, oja mong mong council kati bou education kati bou. Oja mong mong hi. Oja kiti ipi ham a meaning iti kisei nam ti kihe pou le oja ni kidei lou ni chu. Na. Lhagao Theng a chunga mopo kahi ti pa kiya ngai chu. Alo le ona sum bou bou kive chu. Di ngai sai lou. Hia chu pastor hon jong. Ajiteu. Council oja kibol pi chu. Pastor ji tamtah council oja kahi le. Ahivanga pulpit a Pathen thu sei le nao chat. A insung uva le kitah nam lou. Koi ka dam nei poi o. Society u hin dan kasei le. Nam ngailutna thu sei intin ahivanga ama kitah lou. Ana tohna che lou. CSO lamkai tamtah nei. I nam sung u, i gam sung uva. Lamkai tamtah in. Pathen le government in angansena chu kitah masat ngai chu. Ahi chu amasan ama gam le chonphat hol masat ti chu la. Kami kacha, mi ni cha kilung kitoh tah tah uva le ti chu la. Tamtah thum lou pi chu. Gideon jong chu galsat dinga tamtah thum o. 300 bou hilou. Tunia hung hi. Mi tamtah hung hi. Tunia kei tabang, midang a hin kumang. Kei jong, min ka min ka hi thil lou lai chu. Christa jal a, ka kipun chu. Adih ngai chu, ka min lou chu. Na, Pakai dei ka vet ngai chu. Pakai lungput ka put ngai chu. Ka ne jong Pakai dei dei ka ne ngai chu. Pakai dei lama in ko ma, hichu ama cha kahi chu la. Ama cha kahi a le, kapa thupeh kangai ngai chu la. Na, kapa seisei kangai ngai chu. Chutia, ito nung lua le, ki resign ta ve le. Alo le le chu, min Pakai in kisei a, leiset a len lai a, athu hi la chu kisei ai. Chunga leng va chapeu va vetang mo ti chu, to ba ngai na. Vetang mo ti chu, apeh peh a thil amu ho ahil chu. Ahi cha chunga leng va chapeu van tu la tu pu a la at pu ve ti chu la. Na, ahivang a mon, nisi a le di Pakai api chu la. Chu sanga nangman jo na hilou ham ti chu la. Ei hil nau chu ngai ta mo. Eiho vang suma kilungkham chu. Ale, ilungkham nau, eiho Pathen hou nau chopal dan nan chu. Pakai na taona iti uva chang hon ta. Ipi sei vai? Ha? Niseh kaneh khop diu, an meh neipiu ti jouse sei jeng u chu. Ijat bei Pakai a dinga ihem uva jouse sei jeng u. Inei kham kham u chu, hopdohna ding lungthim nanei lou uva chu Pakai taona mang hih in kati chu kei vang. Lalut di bouseh Pakai neipi, neipi kiti a, lalut di bouseh kisei sei jeng a. Ahivang itao sei le, niseh a kaneh khop diu neipi ding. Nasei bang in um tah le na. Hello ha. Jingsun jasun de kihol mong mong o. Na lungleng ni Pakai na bel ding ti nei chu. Kei in kanei masanga chu. Vengnom khu kihol ahi. Kapa ni mun na hobin pu a kumang chapa kahi. Min a kumang pu pu ti. Ama hi, aphana pha, aphana pha sei ngai lou. Mi a dinga phana pha, Pathen a toh dinga thanom a thanom, vengnom a houin mun a kapan. Kei, Pathen kahou ni sa hom, KBC kahou ve. Ka chu, houin sa dinga hom ka ti chu. Hitobanga, anei jouse chu, Pathen a toh dinga chu thanom a kipedoh chu. Athilpha bol jal a kei tuni service kamu lou. Ka service hi, appointment, ad hoc appointment hi hung pe ni chun hospital a nao nei dia kahung in, Pathen loupina kasei. Nang le service na mata hi te, nao kachan a pen, masapen khu nao nei dia kahung chun. Kei jang le dang a, chin le khan hung pe ve kati le kaman da le. Lou chu service chu, kapa kama katahsan e kati le kapan. Joining report kapan kabol in. Lou la masapen kapan kasa le, kila koi ni pa kei kasa ta kati. Ei chu service kana ngaito lou Pakai in eipe chu. Insung khonung a kagenthei nei lou jeh a Pathen in eipe chu. Ken kita kan na mang leng. Sona, Pakai manchah thei kahi ta chu. Tua hi Pakai manchah thei chang kahi jou lou lai chu. Ka hinkho cha jong hi, Pathen dei chang kaman jou lou lai chu. Hinkho kadan jing lai chu leiset. Hichun tunia nu le pa te ho hung khom a jouse. Eima chan cheh kikhel, ikihol, ikigel ding Pakai min kati e. Insung mite ho um a le, i u le nao um a le, kitah lou tah government service nei a um a le, Pakai min in taopi utin, kimu utin, ala toh lai kitah hin kati khat na. Hiche seina dinga chu eiho jong Pakai dei lama ichon ngai chu. Na, jui thei a hinkho iman ngai chu. Ikam a isei diu a ichon chan a isei ngai chu. Ihinkho a isei ngai chu. Ahi chu Pakai in asei a. Nangho chi le meivah nei chu, meivah te tekah u chu la. Chi toh itekah u chu la. Chi hi al ta hi bei ta le, tia phatchom dam di chu la, pan dam ta lou di chu la. Tuni Pakai jal in denomination a chom chom hi jong le, Pakai khat inei u hi. Eiho pao khat hi, lhagao khat hi. Hiche chu hoitah a Pakai houlimpina ichan thei ding ahi ngai. Bible a taona pumin Pakai in athu eihoupi tan. Kei vang Pakai in athu eihoulimpi thei le, bon vai houpi diu katahsan e. Kei vang leiset thil kana boipi, houlim dinga, houlim kana boipi, taona kaman jing lai in Pakai. Kalhah, kei hi lhasam thei kahi. Ahin nangma natahsan chate chu chonse jom ji poi nati hi. Hiche Bible chang hi Pakai khat le neipe lou a le, kalhasam lou ahi ti, kahung kitho lou ahi Pakai nathu neipe kati chu. Kati laitah hi Pakai in kidang tah a thu eipe. Bible hi kana sim lou jeh in, athu sunga um ho kahe pon. Akisei ho kahin, keima ten kasim doh be lou hi chun. Hoiya um kahe pon, jang le ni ti chu. Leiset pumpi nei lang, ahinna challenge pi thasot dan chu. Ahi chu, loi le gol ka kithopi ji chu, sum hol in kana vale ji ve. Phai sum a kache le, mi ahol ho ka vale ko cha ji chu. Kei jong ka bol in ti, chu ho ka hin, nei le, ni khat chu ka lungthim a um. Chulai tah chun, New Lamlet area sese, kei kipe ding a ka gel lai le. Choi si ka nei a, ahinna ka chala la, Pakai a dinga phatchomna, panna nei ka hi dan ka kigel. Hia chu ka lungtup jouse ka neo a. Hia hi, Pakai, amasan ama gam le chonphatna hol to bol le hen, Pathen in abat jouse, asah pi. Ka hinkho a ka nei chu. Pakai amasan koi to bol le hen, kipana jong nape ding chu, lungmonna jong nape ding chu, chamna jong nanei ding chu. Pakai amasa pat lou bol le, boi. Hichun, tunin, thema kan sei, ale kan sei lou lou in, tamte le, chalong khat le nung na kan sei bol te. Pakai in tunin, tha ben gel. Kani, baha kan sei business ho. Hinge, ka sai, i gam u suboh tauve. Pathen het lou jeh u. Amasa bol ding lou, bol lou jeh uva. Goju tabanga, ya ka sei ba, ha mo ko ma. Revival to. Gui, ti jeh le, Pathen i bel jeh u. Ai, pa ka pa la mang ke. Na, gui lou se a Pathen ma, dan dan na. Gui kai che jouse, ane jouse. Gui pa ma nga se la, ai, lut chu. Gui na ko nang po do pa la, ane jouse, nung ne ki ko. Nang na. Hui hen, dan chala, atama kuna potdoh sa nung ne chu te. Ya so ke ne se ngai ko na ki da. Sta ba da chi chu. Ya he, tunin ha tung Pakai nga kiham ko ka tu. Nang kei i dih masang a. Kei ka dih ahile, ka insung dihna ding lampi a ka tohsah ding. Ka insung hung dih le, ka insung Pakai deilam a kahung chon teng le, ka hung ngai jong mi chom, mi phachom hing ting, ka insah in le ngai ding jong mi phachom hing ting, mi phachom hing, ka nam sunga jong mi phachom hung hing ting. Chuti tah chule, bol ding bol lou ding het ding. Hia chu tunia hi, Pathen thu het lou jeh uva, Pathen lhon i bol be cheh cheh. Chuti tah le i nam sunga tunia, viewer ho koma ka sei nom chu. Chule lai muna hon ka sei chu. WhatsApp group a jong. Mi thusei, donbut jat jat kiti hi, i hetchen lou thu sei ngai lou. Hou lamkai mi, Reverend ka het jong um ahi. Kei vang chu ka dei lou ahi. Thusei dan kam, hou Pakai lhacha khat hi a, ama sei dinga kilom lou lou tham, tamtah jong an tai ji le. Kei vang, machan ka donbut kha pon. Ahi chu, ahil dinga lom kahi poi kati a, machan ka sei lou ahi. Ahin ka pon ana chu. Tun vang, ka gel a le, chi ka sei lou kho tai ka tia, ka type jeng e. Ahi chu, frontline duty a chi ding ngal ihi lou uva le. Na chi ding a le chi, na chi thei lou uva le, taona beh in pang in ka ti. Ajeh chu, nang le kei kampao chan khat i man khel jeh a chu, frontline a hon a gu tu mai. I thusei kichih thei ngai chu. Sa na khun thipi chu la. Mihem in akam a thipi ti. I pu i pa te ni sei pi pi jeng u chu la. Hello. Tunia ka sei thei nai tia. Phone ka chai nai, internet mun a ka um nai tina. I lung lou le hung bol lou di. Nang jeh a, kei jeh a. Pathen ahi tah tah la doh ding chu, Pathen lunghan i bol be be ding chu ti. Tunin bonchan Pakai na ngai, i kipeh lha diu ka dei. Taona hai tan mang utin, tao jom jing utin. Pathen thu hi, niseh a ka neh khop ding ti pa, lhagao mana kithum jing ute ka ti. Chutile, i taona lou, al che, al che, nom che che ding. Kei vang taona, ka hung masat pen a lai ang chu, ni thum taona kijop ding a kisei pen chu. Ka chunga, nisa le kong ko ka sa lou, i chu ka panna chu ka focus kichi chu la. Taona hung ka hin chu kisei pen ta ka ngai lou ti chu. Chuti tah chu kei vang chu, ko ka sa lou chu. Sum muna ding line kigol tan, bank kigol tan, itabang sa ko na sa lou chu. Job card kihon niang ko. Ha sa le ong kiding chu. Hello ha. Job card bol na nau long. Kei ka dei lou. Achang ding a lom, tamtah chang lou. Achang lou ding a lom, chomcha chang. Kitah lou dan dan hi. Pathen kei khat, Pathen in kei khat, mi khat le le in charge bol lang le khat cha in lo. Hichan dia chu Pathen i phin u chu. Pathen dong jing bol chu. Tuni a ka tong i masa nau kilamkai chu la. Tuni hi gal hi, lai chu pu na sei chu pia. Gal hi, gal hi pu, ka ko nau hi chu la. Tao le kiman pe wa chu. Nasatah a lungsunga chu chu te le. Chi hi, lhung lhung an kati chu. Tuni khu hi, i nam sunga revival lhun ni khu hi an kati chu. Front line a hom mo jouse, kichat a lhagao nei uva kona Pathen a bel na diu Pathen in revival lhung an kati chu. I nam ho jouse jong, tuni hi, i sopi Meitei hon, tolbung an khokhal diu, hung lut ding ti kichat chu. Tuni hon taona gal sa chu. I nam sunga revival lhun ni khu hi. Viewer ho jouse jong, kikhol diu. Pakai lunglam, nang le ken, i het nam ti chu. Ka dih nam, ka theng nam. Kisutheng ngai chu. Achaina Pakai min khat, se testimony khat. Kei hi, hoilai lai a ka vale jeh in, muntina ka nom in, Saikul a chomkhat oja ka pan lai in. Kitah tah, government a ka lo ka kisan, na, Pakai a dinga hilou. Government a dinga kitah tah lo ka kisan, Pakai a dinga kitah lou hi. Chua chu, private school a oja ka pan, ka kilou sih dan chu. Chulai tah chu, ka min a mi khat ka tousah, ken supply ka bol. Class 10 ka pass sah kit. Certificate ni ka nei chu. Ka pengthah Pathen kan hena, Pathen hahsatah kan khol a, chu Pathen ei houlimpi. Kisudih ha chu khat te ho. Pakai koma ni ngai le mo, ti le mo pa mo chu. Ahivang a nei sa nei nang nu koma, chi nang kom ka le sei sei lungset a ni ngai le mo ti ha ai chu. Bol tan, anu anu chu. Chi jona dinga chu, lhagao mama na jo di chu, nang le kei jo di lou chu me. I sunga chengpa lhagao chu nei sol lai ti le, i bol ti le kijou bu chu. Nang hina na bol dinga le, jo a, kui kui te kidou a. Thu nei vai ho mo ti chu la. Ka teu, choi u si. Ane sim mo mo tong, i kidou pi ho to, na mi lou chu. Alin la nang te kiboi ki bu chu. Hia chu. Taona ka man man a la Pathen ni ka ngai chi re ti chu. Hia chu Board of Secondary Manipur, BOSEM a hun ka chi. Secretary ka, se ka hun the dan te hu. Christian hung pengthah jo ka ni chi. Bol lou be ka na bol khan, lungset a ni ngaidam in. Chi certificate surrender ka bol hin. Lungset a ni ngaidam in ka ti le. Ei ve ve. Aphai, ei ti pen, tam tam sei tu. Ei, chu chun, sa chi hi, application ka pe chun, copy khat ka chai in, chu ka certificate ka pen, chu certificate, application chun, ai ti le, so yo si hi nei ka pi ta ni. Record a um chu ka thei lou hin, na man ta le, na Pathen thu ta le, je je nge tia, kipa ta um ki le. Ka hung doh a chu, mi yo si chu nem cha cha ka mu chu. Abana. Gucha lacha, an family sa hi exam ho kipass hi, hi ho hi pan jo hi, mi thase te hi na. Ni ka sim lou a, gucha lacha a pass te hi. Gucha ta sim ho ka sei nei poi. Atam jo le ka ti. Aya chu, ayang, BA ka pass chu, ka gel, ka kilom, ka kiwan mo be se university a, sa, chi ja service ka mu na, promotion ka mu na hin, lungset ka, chong hi, ITL le, ka lo a, ka service ho sukha te, sukha tan te, ni ngaidam in tia ngaidam ka thu chu. Kitham le lo na ve, yong le, Pakai jal in, ho ka sa ko, Pathen in lungmon eipen, tuchan gei. Chujou vang chu chonsetna chu koiman kibol be lou, kibol be dai di lou. Ahivang ka chate chu achonse lom ji poi ti chu. Hiche na dinga chu tao ding, athu jong, athu a din ngai chu. Na, hia chu, koima chonpha poi chu la Pakai in eisei ti sao chu la. Ahivang chu chonset bol bol te di ti nei lou e o. Hia chu tunin, Kisuh ding hi angai e. Join Pakai la chanu na sei ta, kisutheng un ti, kisutheng in, ngaidam thum hen lang, i bol khel khat, u le nao koma ngaidam thum jong le, i chate chu mi jong le, boi, hitin ka nung ngaidam in, na, tin, insunga chu tin kingaidam to dang mai lang le, Bible hung le lo. Eiho Pakai kom le le ngaidam i thum uva, I vet dan u koma, as nang pi ka da sei sei jeng in, lungset tah in ngaidam o golnoi ti lou chu la. Chia chu ve ve la na, chonset nei bol bol jeng khau chu. Na, hin ha. Hichu tunin, Pakai lhacha hin, Pakai a dia sepai hangsan khat kahin. Na, ngansi kachanna hi, katoh jou dinga Pakai apan ngai ti chu. Hichu Pakai panna dinga chu kisuhtheng ngai in, pengthah ngai in, hichu chuti teng hen lang le, amasa, ama gam le chonphatna hol jin het diu chu. Pakai lunglam hol jin het diu le. I gam u chu phat ding chu, aseisa bula. Na ngaichat na ding jouse kapeh le chu la Pathen in. Khat le le kapeh le tilou chu. Na, tunin, adia, isei ma bangin. Chonsetna tabang isei le kan sei sao le. Khangthei chungchang a thilbol ho, i ngahna diu a i lungput u, i hoi pen thao ngai in. I ngah ngai in. CSO lamkai ho jouse, civil organization ho lang, philanthropy organization lang, Inpi lamkai lang. Na, chule, Pakai lhacha ho jong le, koi jong le, Pathen le government le ngansena a kitah ngai. I lungput u khel ngai. I khel lou uva le, i nam hi mangthai ding chu. Hiam te a kitah lou te u chu. A kitah lou te chu hui langa koi phatthei chan ding. Na chate lah a, a kitah lou penpen chu iti na lungset doh. A thil chung lungset iti na pe ding. Tuni a Pakai koma, Pakai hatai bel diu. I kisuhnem kit u ngai ding. I kisuhnem lou a Pakai bel lou a le, panna nei hi ding. Tuni a hi, panna nei dingin Pakai ei nei ve. Pakai nang le kei man nom ve. Mosi bon tenggol chu la, tenggol manchah thei le, tenggol sanga nang le kei man lui o hilou. Na. Hia chu, tenggol chu Pakai in, aman thei le, tenggol sanga man tam jo nang le kei hi chu. Hilou. Kei vang Pathen in eikouna. Pakai tuchung gal ni dia kakilhah nei pan. Pakai. Government oja hilou lang. Kana mani ngai pi kabol thei mo. Nei mong in kati chu. Hiche hi, koi jouse ni gel ding tah chu. Pathen in mi aman nom teng le, aphat phat dungjuia aman na dinga kigo ngai chu. Ven, Google Map a hi na. Google Map a hi khopi lah a khu, in tam chu lampi tam in tin chia chu, i che ding helou teng le khun, i kipatna mun dinga pat a, i lhunna ding mun khu, i tai ma. Na, Google Map a i lhunna khun lampi kopi le to. I juina ding lampi kisei le ta. Hung kisei in tin, i che che le hin, lampi kikah lai ta na, lampi kikah i phah phah le khun, lampi kikah lai ta khun chomkhat ngai, reroute hung bol le ta, reroute kiti chom te le, hoilang lampi chu na jot a le, bom jat jat ti chu. Hung kipei chal chal ti chu pha le, hilang jot lo, hung kiti to. Na, ti chu Pakai na gao ngai chu. Na, in kho chu i thi ta kha sei reroute ngai chu. Na, kei oja kahin, mi bou kahin, dang kaboipi lou ti thei lou chu. Pakai hoilang pan a iman nom ding chu. Na, chia chu, hiche ding chun kigo te kati nom e. Tun la kasao ding, bonchauvin sao tin, taona a, isei ma bon, eiho i put ding ngai, lungput ding ngai. Chuti tah le, tua i lamkai ho sei ong. I lamkai CSO langa, government na ngansena te, government na ngansena, appoint na bolna service neina, kitah lou lou sei ong. Ahung kitah nom na ding uvin taopi u te kati. Na, officer chate hen lang, anim pen chate hen lang, koi chate hen lang. Hello na, minu mipa jong lang. Government na itohna Pathen in ngansena tong u te kati na. Chuba eiho jouse, dang jouse jong. Pakai, eiho ding hi, lungthim tah ho te, boncha ding ho te. Sa jong le chi tunia dinga taokhom a chaina ana hi ding tai. Jing jong le thanom tah hung kiti ding ti ve. Hallelujah. Achonse nau sa nop jeh jongle, bu bang bang ka ban sa jeh jeh Pakai. Thachol le la. O, ka chung ba phu la le la. Ei housim le la. Keiho topi dinga eikou jing pa Pakai nangma kanei jeh uvin namin loupi kathangvah uve. Kachonset laitah jeh uva jong, na Calvary thisan jal a themna ichan uva, ngailutna thusim neiseipeh jing jeh uvin Pakai namin loupi avel vel kathangvah uve. Ka Pakai ka Pathen, leiset pumpi nangma sem, asunga mo jouse nangma sem kahiuve. Kasopi vei jong nangma sem ahive. Pakai, nangma tahsan chate, kasopi mei ho jouse ding jong Pakai, atahsan nauva din jat jouna dingin tunin kataopeh ahi. Apa, naloupina kiphondohna hi teitei hen Pakai. Apa, nangma tahsan lou lai mei le hon jong Pakai, Christian mei ho hinkhoa kona nangma namudoh theina dinga mo jong Pakai, ipi jom jingin. Ka Pathen, tunin Pakai, Lhagao ngailu Pakai nangma kanei jeh uvin namin loupi kathangvah uve. Leiset le asunga mo jouse panna bei, panna bei natisa ahi. Pakai, keiho panna bei a kisah lel nau in neingaidam un Pakai. Tonsot a nangman kachenna mun sana khopi neisempeh nauva hi Pakai, nangma atheng, atheng, atheng nahi e. Nathem jeh in keiho nun le khan a kathem diu nadei e. Pakai, katahsa uvin nangma in theng ahin. Pakai, nangma in theng kasuhboh nau neingaidam un. Pakai, minu mipa jong kitahna hinkho kaman uva, tahsa thenna hinkho kaman na diuvin thahatna neipeh uvin. Lhagao in neivil un, neidalha lou jeng diuvin kataove. Pakai, kivahna dinga neipeh u government service jong Pakai, kakitah lou jeh uvin neingaidam un Pakai. O Pathen Hepa, natahsan chate ho, namin a kiloikhom Pakai, nangma min hi kiselselna aman talouva, nangma min hi Pakai, nangma loupina kaman theina diuvin khat cheh neitongkha diuvin kataove. Tuni kasopi mei ho, nangma helou hon, lhagao bou hon, lhagao nangma chenna mun ho suhbohna dinga eidallut nau hin Pakai, tunin kanam pumpi kachenna jouse uva Pakai, revival hun nikho hihen. Hepa, nangman kichatna lhagao frontline a mo jouse, Pakai nangma tahsan lou lai napeh pa chu, nangma kom le hin bel thei ding napeh jeh in namin loupi kathangvah uve. Mi jouse kicha hipoi Pakai, nangma tahsan chate vang hansamna lhagao napeh nahi. Nanga kona hi kichatna lhagao pung lou ahi. Kichatna lhagao nei jouse hi Satan a kona hi bou ahi. Hijeh chun Pakai, hiche kichatna lhagao pepa, ahoupau chu, ahi chu, ahin dalha uva Christa hansamna lhagao pepa ahin belna diuvin, alungsung cheh uva, alungsung u Pakai nangma in Pathen, nathu hemto chemjam sa hemjo chun tongkha dingin kataovin ahi, thu kapeuvin ahi Pakai. Tuchung hi Pakai nangma nasei gal hi, gal ahipoi, kama mo kakou nau ahi ti ahi Pakai. Hichun tuchung hi Pakai, nangma neikou u hi kaboncha keiho kajah thei ding ahi. Pakai Pathen, hitobang tah kitah louva louchalte kahiuvin, kahetna kichehna uva kisongte kahiuvin, Pakai neingaidam un. Hepa, nangma Pakai, kapu David Solomon namanchah e Pakai. Tunin sosang kaman tam jo e Pakai. Kapu Mosi tenggol namanchah e Pakai. Lhagao neilou tenggol bang namanchah le Pakai, lhagao ngailu Pakai nangma. Nangma manchah thei khat cheh kahi soh kei Pakai. Pakai, tibah pumpi hi apan a didol cheh a pan te le tipum khat soh thei Pakai. Akimu lou a sunga kasung uva, ginjang ho pi umlou le, Pakai pan kathi diu. O Pathen, keiho hi kapanna mun ding kakihol lou hi. Kapanna mun ding nangma kadoh lou jeh in Pakai neingaidam un. Pakai, kiseiset nun kadim uvin. Ajeh chu kapan mun kakihet lou jeh in Pakai neingaidam un. Hepa, kama pang lou, kenga pang lou, kadibah pumpi kapan a jat chom chen chen, nangma loupina phon ahi bou Pakai. Tuni kanam pumpi u Pakai, kapanna ding muna kapan lou nauva neingaidam nau hi Pakai. Hichan geiya ngaidam jing ka Pakai nangman, tuchan geiya kachung uva phuna lah louva, kachonna dungjui uva, nangma kachung uva vai nahom lou jeh jong namin loupi kathangvah uve. Pakai nangma hi kino ngailou, ahivang vai gei ngailou Pathen kanei jeh in namin loupi kathangvah uve. Hepa, Kakipah behseh e Pakai. Lhagao mi ngailut pa hi Pakai man tam lou. Ka lhagao mi aman ding nalung lou a tuchan nei ngaisot e. Nangma kahe uvin, nangma het kahi lou pa lou ko het kahi lou pa. Tunin Pakai, lhagao ngailutna neipe vo. Kaji mangthai ding, kacha mangthai ding, ngailutna neipe vo. Ka insung cheu kakisem phat teng ule, nangma tahsan chate kahi teng ule, nangma dinga sofa tahsan umna chunga kalunglhai tia, nangma lunglhaina nam kahi, nangma lunglhaina insung kahi teng ule, mi a dinga phattheina kahi diu ahi. Chuteng tah chule Pakai, ka houbung sung uva man thei hing ting, ka rang sung, ka gam sung uva man thei hing ting, ka kho sung uva man thei hing ting. Pakai, nangma man thei kahi diu ahi Pakai, nangma nanga la le kahi. Ya Pa, Tua ka lamkai ho seiphat in chan teng le kakipah uve Pakai. Ai, nangma nei, nangma seiphat kachan nam ti kagel ji pouve. Jehovah, kilesahna dim, kihoithosahna dim, kichihsahna dim kahi pouve Pakai. Nei ngaidam o. Ka nam u tuchan gei na ngailut pa hi, nang ngailutna hethei lou ngai ho jousen Pakai. Tunin na thu, Pakai, mei banga sa chun, alungsung u leu vang dingin ka thu ka pe e. Ka chung uva nangma lhagao in Pakai, ngailutna lhagao chun Pakai, hung vaihom kit ding ka tao e. Pakai, muthimna toh hi nangman cross a gal na josah ahitai. Chuban vang, muthimna toh na ho hi ka kichau in, Pakai nangma suhmilna ka nei uvin nei ngaidam un. Tunin ka nam pumpiu hi revival a lhun a, ka nam pumpiu dalha a kom lou diu hi na dei jeh a tuchung gal na sosa jeh in, hallelujah, na min loupi ka thangvah e. Keima tah jeh in jong Pakai, lhagao ngailutna thah beh neipe jeh in na min loupi ka thangvah e. Ka toh dinga lou, ka toh lou jeh in Pakai nei ngaidam in. Christa nangma cha kahi a, ka bol dinga lom, ka bol poi tia, nangma tahsan chate mun tina um ho jouse, ka tahna ho, ka taona ho, Pakai nei sapi uva, ka toh ding cheh ka thah beh ka kihet doh na diuvin na lhagao theng, Pakai ka lungsung uva thu sei in. Ka lungsung sung banga tah chun na thu sei cha bang chun, nei veivui diuvin ka tao in ahi. Pakai nangma panna in bol thei, bol thei lou kiti um poi, bol mo kidang thil tamtah Pakai leiset a na bolsah ahitai. Nangma na tahsan chate hi, leiya na khai, vana na khai ti thupeh na nei uve. Hichan gei thaneina neipeh sah u ahitai Pakai. Tunin Pakai, leiya ka hon jouse vana na hon dinga thu ahi. Amen. Pakai nangma loupina achan na ding le, nangma loupina dohsang na dinga, hitabang tah tahsanna ka nei, ka nei det uva, Pakai nangma loupi kiphonna, hilai mun hi Pakai nangman lhagao theng in, na vilna ho mun tina lhagao in nei vil u ahi. Hijongle Pakai nangma in, ka pu Abraham chu mun tina maicham na sem ahi. Ahivangin Moria lhanga chu Pakai nangman maicham sem khat khat a na kouna chu ipi jeh ham Pakai. Na loupi kiphondoh ahi. Moria lhang chu, kei sem lhang in Pakai tah jon khalou hen lang le, achapa Isaac chu, achapa chu Pakai akitha thei. Pakai, nangma oja, ma akalson lai jin, tuchun na ta, hilai mun chu maicham sem ta nati ahi Pakai. Hiche lai mun tah chu Pakai nangman kelngoi na koi ahi. Na kelngoi mun koi na mun chu ka lung ngai ahi Pakai. Nangma koma phatthei ka thum mun. Phattheina dingin ka kigo pouve Pakai nei ngaidam. Pakai, phattheina ka nei vang uva, Pakai na seisai lou a. Pakai, nangma hom som som nei ngaidam. Nei phatthei na ti ahi. Pakai hona ka sum ha le Pakai. Tunin Pakai Pathen, nangma ka tahsan nau hi, kuda tia ka toh ham Pathen na chu. Dom ka toh ham. Ahilou, khoi pun, khoi pun ka kiphao ham Pakai. Ka tahsan nau nei sun ha ni pa hi. Ka mu na ni vai Pakai. Itabanga kikhonna ka nei vem. Ahilou le, ka bu nei le, kong nei le, niam sa kan kichai ham Pakai. O, nangman, o, nangman na tahsan chate phattheina bol nom hin. Phattheina bol theina ding ahi Pakai. Lentah ka thum uvin neocha ka kigo uve Pakai nei ngaidam un. Lentah ka thum pau, separate administration pa hi Pakai. O, ka mu theina diuva chu Pakai, quality tamtah ngai ni, category tamtah ngai ni, character tamtah ngai ni. Amasapen a nangma ka gin diu ngai ahi. Pakai nangma kagin uva, nangma katahsan teng uva, nangma kakitulut teng ule, kasung uva lhagao chun Pakai, hiche ngailutna lhagao chun kipumkhatna pe lou hel ding ahi. Kasung uva chengpa lhagao chun nang hiche kei hiche kiti lou ding ahi Pakai. Minthanna kadei lou diu ahi. Kilungkhatna katoh diu ahi Pakai. Adeh din Pakai, ka Manipur a cheng ding dia Pakai, Hepa. Kona kasei ji Pakai, tuni Pakai. Nangma nei tong khat din katao in ahi. Kam na cheu ma Pakai, lhagao in nei Pakai. Kakitah louna jouse ma kitahna in lungthim nei pe uvin lang. Nangma kahol uva, nangma kakolchah uva, nangma nasei sai lou Pakai. Nangma nakilungto ni ule, kakitepna chunga kapeh ne nati e. Pakai, nakitepna hi thon ngei lou ahi Pakai. Nakitepna thon ngei lou pa chu tuni le kiti le Pakai. Nangma kathum uva kapeh ne tia Pakai. Eiva kigu lou kahi uva Pakai. Christa nangman kigotna lhagao nei pe uvo. Imunmona lhagao pen Pakai. Hepa, lungchan jouse imunmona lhagao pen. Pakai nangma loupina kiphong teitei hen. Tuni a Meitei ka sopi hon Satan thilbol theina suhchet ding hon nauva hin, Christa nangma loupina kiphong teitei hen. Nangma revival kachunga hung lhung hen. Pakai nangma Pathen. Pentecost ni a lhagao a natoh bang chun, tunin kama cheh uva lhagao in nangman natong in. Pakai, kagaljamna mun kun jouse uva Pakai, nangma katahsan nau, Pakai, nangma kadalhah uva kona, nangma katahsan nau bul hi kakiphudah theina diuvin, khat cheh nangman neihoulimpi ding kataove. Pakai, Hepa, nonna ga jouse Pakai, chule kasopi Naga ho jouse jong, kasopi Meitei ho jouse jong, Bangal ho jouse jong, nangma helou lai ho jouse jong Pakai, tunin Pakai, Christa khatcha man ding neilou pa hi, Satan manchah kahi jou jou, kahi jou jou louna diuvin Pakai, na lhagao thengtah nei dinpi uvin lang. Adeh in Pakai nangma nathu ani bol, nangma insung atia ka insung na dinga kahung tao e Pakai. Ka insung mite lungset dan dalha umlouna dingin, Pakai ka namsung ka insung ho hi, ka insung kati teng le Pakai, tua dia ka nam uva dinga tup le doi neiya, lungkhat thakhat a kadin pau kasei ahi Pakai. Hijeh chun nonna jouse ka insung mite ho, kamna cheh uva nangma in lhansana lhagao toh kapang jing uva, nangma molphona dinga ka hinkho man ho jouse kale mang uva, nangma loupi phan manna ding le, song le thinga kon Pakai nangman tengkol ban namanchah le, tia kisih puma kineosah na kong kabel theinau nikho, asuna dinga nakoma katao nau, phatthei neiboh ding jeh in namin loupi kathangvah uve. Tuni lungkia kataona ho nangman nasan jeh jong namin loupi kathangvah uve. Pakai nachate thu nangai jing ka Pakai nangman jeh namin loupi kathangvah uve. Kakikhen teng jongle katahsan nau phudat dat jeng lang, katahsan nau nangman na lam chom chom a nangman neikhen lheh uvin lang. Ka Pakai nangma Christa a dinga hi, leiset a hi, inchen a bon kakhan uva, thil hoi thil pha tamtah kakilamdoh be uva le, lhagao thu lou thil tamtah kakilamdoh be dingin phatthei neiboh tauvin tia Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Nute pate ho jouse, kipa min jing ding le, thanom tah a, hetsah thei, loi le pai, insung inei ho, in hetsah thei hung be be ute, thanom tah in. Pathen kounau hi, lhagao mangthai, huhhing dinga ikounau, ikou ahi. Tunin, chulai mun a hin, Evangelist teni Pathen in mangcha jingin, counseling program hi next week a dei jeh chun, insung mi lhagao a pengthah nom a le, ilam mun a kon lekha min le phone number jih utin, ani kol in kikou diu ahin, nungset tah in, lam kon in min hung kijih diu hen, tia, abel bel hetsahna kan nei hi. Jing le, isopiu, Mizoram langa kona mi hung ding ahin. Ama lhun lou lou, seat chang lou ding ahi. Jani a kisei hi, hichun jing le matah in, hung kisukhom utin. Thanom tah a tao khom dingin, kabel bel in tepna hung kinei. Mori ko. Alin na long long. Live a ve. Live a kipi. Live a. Sang e ta chu na. Sang mama ta. Chi 350, chi 250, oh. Beti jong te. Tunia dingin viewers ho jouse, nachung cheh uva kipa thu in hung kisei jin, beti jong tapon program jong kichai tan, jinga ve kit dingin le, dakhom cheh kit dingin, temi hi ve. Tunia dingin pa. Chan chun, ana chai tau te. Kujon la. Kujon la. Ka tha ta. Kichai tai. Battery an kichai ta. Kana sei cha. Asa le ti jong si jong ka din ko lo ba. Hoi lang gei ta. Na pu la. Koi ka pu. Pu John la. Ka he lo. Hung lut tao. Ka ti chu na. Hello, live hi tha du tam. Bye bye bol tang. Ka room a pimple a de. Ha? Oi ya. Lai ho. Kei room a. Ka tha jing ki tam. Guys. Oh, guys. Habu Joy. Live hi. Comment do no, I cannot do. Nan pui kit na ha. Aum de.